Аатым Маргарита диэн, Дьокуускай куоракка олоробун. Туох биһиги бары бу Global Trend компания партнердара буоларбытынан эһигини барытын эҕэрдэлиибин. Кэлбит 2021 сылынан. Бу 21 сыл эһиэхэ наһаа элбэх саҥаны, элбэх үөрүүнү, элбэх ситиһиини аҕаллын. Уонна буоллаҕына бу Бу компанияҕа мин буоллаҕына 2019 сыллаахтан баарбын. Бу продукцияны истэн бараммын мин холобур сразу бэйэбэр сразу били сөбүлүү истибитим. Бу туох да биир да эм холобур элбэх эм испэппин диэн темаҕа барытын холбуйар диэн. Аһа, наһаа сүрдүбүттүбүтүм. Бу информацияны ылыммытым уонна процесс старения бытаарар диэн, уонна күҥҥэ биирдэрэ иһиэххин сөп диэн. Дьэ барыта, барыта плюсовой өттүн этэ. Биир да куһаҕан өттүн көрбөтөҕүм. Сразу акаастааммын, туттаммын, кэлбит гына тутуннаһам буолар да. Уонна эмиэ бу эмиэ бу курдук үчүгэй продукцияны эмиэ бу кырдьык даҕаны дьоннорго тарҕатыахха наада диэн эмиэ боппуруос хайаан сразу мин холобур дьоннорго кэпсээн киирэн барбытым. Бу маннык саҥа продукция кэлбит Нана бальзам диэн баар эбит убаҕас киһиэхэ буортуну аҕалбат туох баар витаминнэрэ барыта баар игин диэннэр. Аха, онтон ол кэпсэтэр кэмҥэ кэпсиир кэмҥэр буоллаҕына ол дьоннору иһин биир били боппуруос үөскүүр ол хас дьоннорго сорохтор биирдиилээн эрэ дьоннор кырдьыга үчүгэй эбит диэн иккилиилэринэн ыраатта. Ону дьоннор үксүлэрэ буоллаҕына боппуруос биэрэллэр. Ол хайдаҕый, ол ханна оҥоһуллубутуй, ол туохтааҕый диэн вот араас боппуруостар үөскээн киирэн бараллар. Аха, онтон былаана бу компанияҕа буоллаҕына биһиги именно бу сетевой компания буоларын быһыытынан уже манна дохуот ылыахпытын сөп эбит диэн холобур уже биһиги билэбит. Именно сетевой компанияҕа харчы хамсааһынын оҥороллор манна. Ол буоллаҕына маркетинг план диэн ааттанар. Вот. Ол иһин былаана бу атын да киһи харчыланныҥ, эн бэйэҥ да харчыланарыҥ эмиэ туох да куһаҕана суох, наһаа үчүгэй бу. Вот ол иһин былаана бу тем более бу доруобуйаҥ тупсар. Аха, уонна били дополнительный доход баар буоларын быһыытынан бу именно бу биһиги партнердар Global Trend компания партнердара бу тохсунньуга, бу сынньалаҥ кэмигэр бу үөрэх бара сылдьабыт. Наһаа үчүгэй улахан лидердарбыт эмиэ биһигини уопуттаах лидердэр үөрэтэллэр. Бу офиска кэлэммит. Наоборот, бу карантин кэмигэр бу Zoom үөдүйэн холобур бу биһиги араас расстояниены били хайабаккабыт кэпсэтэрбит наһаа үчүгэйдик. Бу Zoom эмиэ быйыл холобур хаҥа баһылаатахпыт да. Вот, онон былаана туох да куһаҕана суох. Бу манан Zoom да буоллун, бассаап да нөҥүө бу элбэх информацияны ылыахха сөп, үөрэниэххэ сөп. Ол иһин биһиги былаана тугу истибиппитин эмиэ бу бэйэбит бу структураларбыт, бу именно компания партнердарыгар эмиэ бэйэбит санаабытын, бэйэбит опыппытын атастаһаарыбыт Вот. Онон былаана туох диэри гынабын. Эттим диибэт, эһиги биһиги дьону кытта алтыһабыт дии бу манна. Сетевой бизнес буоллаҕына, именно дьону кытта алтыһааһынтан саҕаланар. Эн дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһаргыттан, били отношения диэн сохранить надо с любым человеком. Бу именно бу продукцияны эрэ диэн буолбакка, постоянно үчүгэй сыһыаннаах буолуохха наада дьону кытта диэн. Уонна буоллаҕына именно бу сетевой нөҥүө уонна бу биһиги билэрбит курдук традиционнай атыы-кутуу туоҕа буоллаҕына отой атын-атын. Ну вот да. Маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥин атыыластыҥ уонна баран хаалаҕын. Мин бүгүн маны ыллым хайыыбын эбэтэр атын холобур ханна эрэ чэпчэки маҕаһыыҥҥа ханна эрэ чэпчэки баар этэ эбэтэр ол маҕаһыыҥҥа ордук үчүгэй баар этэ диэн талаһан дьаҥҥын сөҕөр атыылаһаҕын вот да. Вот онтон былаана сетевой компанияҕа былаана бу биһиэхэ бу аҥардас бу биир бу продукцияны заказтаабытын кэннэ бу киһи эйиэхэ былаана постоянно били алтыһар киһиҥ буолар. Ол иһин былаана бу киһини кытта наһаа үчүгэйдик сибээс доверительное отношение, честное отношение олохтуохха наадахха аан бастакы били күнтэн. Оннук диэн баар. Именно сетевой аты уратыта диэн онтун атын. Атыылас рыноктан. Атыылаһан баран баран хаалааммыт, киһи ханна атыылаһааччы урунан хаалбаттаабыт. Вот, онон баллаамын туох диэн обычно биһиги бу именно бу сетевой компанияҕа үлэлиирбитигэр бу уже билигин биһиги бу партнердар үксүлэрэ үлэ курдук ылынабыт ол тоҕо диэтэххинэ былаана бу наһаа үчүгэй продукцияны дьоҥҥо били кэпсээммит тарҕатаммыт холобур дохуот ылабыт ол иһин былаана биһиги правильно бу биһиги бэйэбит информациябытын бу киһиэхэ маннык иһитиннэрэрбитигэр уонна кини утары тугу эрэ эбэһээт били хайыыр буоллаабат да боппуруос биэрэр били сомневайся гынаар игин дибат да вот онно туох диэн эппиэттиэххэ сөбүй игин диэн эһиги хайдах эппиэттээччигитий диэн игин ыйыталаһан туран бу бүгүн ол тула кэпсэтээри гынабыт онон былаана туох диэри Людмила, мин буоллаҕына сразу ол схемабар көһөбүн да или билигин кэпсэтэ түһэбин. Ханнык били туохтар буолааччыларый? Холбуом аһаан билин. Илик ыйыталаһан да. Николай түһүөххэ аны били миэ кэлиэхтээх дьоннорун кэлиэххэ. Ханнык кыргыттар эһиги холобур ити дьоннорго кэпсиигит баттаарыйта Бу бу нано-бальзам биһиги именно бу нано-бальзам бу Global Green компания продукциятыгар баарбыт, ол иһин биһиги аамай хайы продукция буолла. Дьоҥҥо кэпсииргэ туохпут. Ол иһин былаана эһиги кэпсэтиигитин хайдах аҕалааччыгытый бу дьоҥҥо эгин хайааргыт кэпсэтэ түһүөххэ билин. Люба, холобура. Мин да? Аха, уонна туох боппуруостары, аха, эн холобур бу Аа, мин мин эмиэ группалаахпын, һэ? Уонна били Мин дьон буоллаҕына алтыһаргар мин Андросова Любовь диэммин, һэ? Ким Матрена Явловская структуратыгар баарбын. Алтуон саастаахпын, биир сылтан орто декап 19-уттан испитим дии. Вот. Онтон былаана группаҕа баппаккабын бэйэм группа арыйбытым. Таким дьоннорбун киллэрээр гыммытым. Ону толору группа диэбиттэрэ, бэйэҥ арый диэбитэ. Ох да туох да иһин группа арыйбаппын диэммин олох санаа бөҕө түспүтүм. Онтон хайыахпыный, хайыр да кыах суох ол иһин Дьоннорбор буоллаҕына личкаҕа ыытааччыбын бастаан информацияны. Онтон чэ хайдах эрэ эбит киһиэхэ барытыгар биирдии-биирдии ыыта олорор диэммин мин буоллаҕына бастаан эмиэ возражение мынырга элбээтэ буоллаҕа бэйэм хаҥа иһэрбэр. Онтон буоллаҕына ити мин сразу менеджерскэй пакекка киирбитим. Онтон ылан испитим. Менеджерскэй пакекка ылаттаабытым мин һэ. Ол иһин түргэн баайдык бронзата хаалбытым. Ол бронзата хаалан бараммын уже интерес появился маркетиҥҥа. Э? Ону бастаан мин ол туһунан олох интэриэһиргээбэт этим. Э? Ол гынан баран киирэрбэр, конечно, бу холобур маннык диэн. Чэ бу наһаа ыарахан диэн били аан бастаан кэлэр киһи уже наһаа ыарахан быһыылаах дии саныыгын дии. Аан бастаан. Сыаната наһаа ыарахан быһыылаах. Онтон чэ аны ыскыларбар скидка баар буолуо доо диэбитим. Аха. Ол аны хайдах иһэбиний киһи билбэт бастааммыт эм курдук саныыр. Кыратык иһэ түһэн баран тохтоон хаалыам дии саныыбын. Ол буоллаҕына информацияны билбэккин. Ол иһин билигин мин группа арыйбытым иһин улаатан иһэр алтыонтан таҕыста буолла киһи баар. Ну, партнерум элбээтэн, элбээтэр элбээн иһэр, инньэ гынан хайыаххыный иһин биир үлэлэнэн хаалаҕын Ааха, үлэ үөрэтэн киэммин, кинилэрин үөрэтэҕин. Дополнительный доход оттон иһирбэппин миэхэ мин үлэлии сылдьар киһи буоллаҕым дии. Үлэ бөҕөлөөхпүн. Ылган баран киһи үчүгэй баҕайы. Астынабын, дьону кытта алтыһарбын, холобур бу наһаа үчүгэй санаалаах дьону кытта алтыһа сылдьарбыттан ситиһиилээх дьону кытта алтыһарбыттан үөрэбин. Наһаа үчүгэй эбит диэммин бу сетевой компания маннык эбит диэммин хаһан да үйэбэр билбэтэҕим сетевой компания диэни. Маннык маннык буолар эбит диэммин дьэ наһаа астынабын онтукайым там главная мотивация тэҥнэһэ сатыыбын, үөрэнэ сатыыбын. Уонна результат Тыс киһи сразу чувствуйдур бальзам иһэн баран, ол гынан баран мин наһаа элбэх обострениены аастым. Э, Вплоть бүгүҥҥү күҥҥэ диэри обострением биир баар, мин наһаа элбэх хроническай ыарыылаахпын. Эһэп, ону бile онтон саныыр этим бу туох составтаах баҕайыны диэн эмиэ возражение куруук ээ ол сыанатыттан бастаан хайааччыбын ону ол эппитэ скидкалаах буолар диэбитэ Матрена скидка буолбатах эм вообще туох пиви түһэр кабинекка деген диэбитэ ону кабинет иккитэ бараммын хамнас ыла сылдьыбытым хаас кэлин хамна хаччыта ыл диэннэр офиска бараммын иккитэ хаччы ылбытым мин хотуччу мунньа мунньабын мунньулла мунньулла ол иһин Үчүгэй баҕайы диэммин ити сылдьабын. Дохуот кэлэр билигин улаатта, структурам улаатан иһэр. Ону буоллаҕына кыра-кыра син биир нэдиэлэ аайы хаччы кэлэр үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайы уонна буоллаҕына биир сыл иһигэр туох баар харандьыыска ыарыым этэргэ дылы биһиги семья результаппыт наһаа элбэх. Ону возражениеҕа эмиэ эппиэттэһэ сатыыбын, Матрена группатыгар эмиэ баар, эмиэ үөрэнэ сатыыбын возражениеҕа. Уонна ити Миля Хаметшина үчүгэйдик хайырды, үөрэтэрди. Батта возражениены. Те уопсанан ити туохтар спикердэр үөрэхтэрин көтүппэт буола сатыыбын. Оннук. Мин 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 вопрос вопрос биэрэбин да? Любовь да? Людмила да? Любовь. Любовь диэҥин да? Аха. Любовь эн буоллаҕына возражениеҕар сыаната наһаа ыарахан диэтин. Өссө ханнык возражениелар баалларый? Просто Ой, наһаа возражениеҕын элбэх. Мин перечисляйда эрэ. возражением наһаа элбэх, э? Этэ. Просто возражениеҕын эрэ перечисляйда. А, сөп, Сыаната аха. ыарахан диэтин. Өссө? Өссө? А, туох аллергиялыыбын быһылаах бу туох эрэ компанияныгар диэммин. Били Сөп, обострение өссө? буолар. Мгм. Сөп, өссө? Ону үйэм тухары бу иһэһит дуо диэмбин һэ маны. Сөп, өссө? Наһаа үчүгэй. Вот постоянно иһэбин дуо диэн онтон чэ киһи иһэн истэҕинэ главное хаҕалыахха наада. Сөп, наһаа үчүгэй возражениелар. Өссө кимнээххэ возражениелар киирэллэри ханнык? Өйдөөтөхпүнэ этиэҕим. Элбэх Именно возражение. возражениеларгытын эрэ, аха, именно возражениеларгытын эрэ этин, аха. Биһи бүгүн возражение тула кэпсэтэбит. Сыаната ыарахан, үйэм тухары иһэбин доо, итин наһаа үчүгэй возражениелар өссө, өссө кимиэхэ баарый, кыттан иһин бары. Хайа, бүттэ да возражение? Мин маннык ыарыйдым, бэргээтим, мин тохтотор эбиппин диэн. Вот, эмиэ сөп. Өссө? Настя? Маннык көхтөн этэргитим. Ити ону маны ютубин көрөллөр быта дьоннор диэн. Онно мин эмиэ оннук көрө сылдьыбытым. Аан киирэн барабын онно наһаа дьиибэ информация манна хайаабытым һэ. Бу барыта бальзам сымыйа, онтон мантан бу дьону плацебо курдук хайааннар, албыннааннар, дьону кучуйаннар хаччыга разведии гыналлар диэн информация көрбүтүм видео һэ. Туора новости диэбит курдук таабыттар этэ. Ону көрөн бараммын наһаа шоктаабытым, ону сразу бастакы ощущением бу үлэлии сылдьар былаһаҥа үлэлээн хаалаатаҕым дьэ уонна маннык тэһэнаабытым уай хайаан дьоно албыннааммын маннык гыныам дуо диэн возражение киирбитэ миэхэ сразу аха Вот, не наһаа хочу үчүгэй возражение. обманывать людей диэби курдук онто сразу ыксаабытым даҕаны Мотя таххыбытым Мотя бу маннык тугу көрдүм бу тугуй диэммин ону Мотя миэхэ сразу эппитэ инник подставной дьоннор бааллар дьоннору инник атлаһаннар на деньги хайыыллар иннигин көрдөххүнэ олох куттаныма диэбитэ Ол иһин хайдах уже успокоилась, онно дьэ маннык эмиһин көрөр былаам дьонтон ол иһин эрдэттэн дьоммор иннигин көрүөхтэрэ диэммин эрдэттэн инник куһаҕан информация кэллэҕинэ хайааман диэммин тохтуубун эрдэттэн предупреждайдыыбын потому что мин ону наһаа куттаммытым көрөн бараммын тугу эрэ хайаан бараммын ханна эрэ киирбиппин аха Уонна бу били результаппын ыла илик былаан по здоровью үчүгэйдик. Уонна дьону албыннаамын бу дьону киллэртээмин маннык гыннахпына кэнники миигин туох эрэ диэхтэрэ диэммин наһаа ынырык хайдары куттана санаабытым. Оннук. Ийэ хас мүнүүтэ баарый, Люда? Аха. Өссө маннык возражение баар дорооболорун. Тоҕо аптекаҕа атыламматый, бачча өлүөр доруобуйа туһалаах буоллаҕына? Вот, Уонна наһаа үчүгэй телевизорга возражение. тоҕо реклама суоҕуй диэн телевизорга. Мгм. Аһаа, инники Аһаа. возражение баар НБК өссө. НБК-ҕа тоҕо таһаарбаттарый диэн ыйыта сылдьыбыттара. Хаха дьонугар тоҕо Мгм. элбэх киһиэхэ биллэрбэккитий диэбиттэрэ аһаа. Кырдьаҕас өттүлэрэ ити Мгм. особенно. Араадьыйаннан иин диэбиттэрэ. Мгм. Бүт бүттэ Алло, быһыылаах дии. баарбын буолуохпун. Аха, Уонна бааргын, бааргын, уонна маннык Маргарита. иччи элбэх киһи иһин бир суох диэн возражение наһаа баар холоро по работе эттэххинэ. Хантан оннук элбэх киһини Мгм. булуохпунуй Индия курдук. Мгм. Онно Мин кыайан сатаан хаҥа кэпсээбэппин. мин кыайан сатаан кэпсээбэппин, иһи курдук кыайан рекламалаабаппын. Ини возражениялар бааллар все. Аха, уонна өссө маннык баар. Ээ, Казахстан да, онно Байконур бытта космодром, туох оттаах ат, от баар буолуоҕай, биллэр бу дьыала буоллаҕа дии, диэбиттэр эмиэ бааллар. Мм. Оннук. Онно продукция ол Кытайга оҥоһуллар эбит диэн хаалбахтыйын кэлээччи группаҕа тулях баайты кунубана. А, то зубной пастаны кэпсэт. Ага, китайская подта Индия курдугин производство Индия курдугин возражение кэлээччилэр. Демонстрация көстөр да? Көстөр, аха. Экран көстөр да, хаамай хаамай били миэхэ звугум кыра баҕайы. Иһиллэр, иһиллэр. Бэйэҥ киэҥин улаатынар үчүгэй. Эһиги эһиги киэҥҥит отой миэхэ биллибэт буолаам. Бэйэҕит Улаатыннар. улаатыннар. Звуккун Холобур, улаатыннарар хаамай кэлиэҕэ. распространенный туох бу бар дибат аа пирамида дииллэр дибат да дьонно. Экран көстөр да? Көстөр, аха. Аха, пирамида дииллэр дибат да. Ааһа. Ол аата былаана кини ис санаатыгар тугу саныыр эбитий? Аа, бу манна киирдэхпинэ миигин эмиэ албынныахтара дии саныырбар да бу киһи. Мгм, мгм. Ону буоллаҕына итэҕэйбэт, хайаабат эбит. Ол иһин буоллаҕына итинник хайыыр. Ону буоллаҕына биһиги партнердар бу пирамида буолбатах, отойдаан эн билбэккин диэн хаһан даан инник диир диэбэт буолуҥ. Ол иһин буоллаҕына бу үһүс туохха баар сүбэ баар эбит. Аһаа, оннук диэн эмиэ мин оннук дии санаабытым ээ диэн хайыыбыт эбит. Тоҕо хас биирдии киһи төбөтүгэр эмиэ хайдах эрэ аан бастаан кэлэригэр оннук дуу дии саныыгын эһин биир да хайдах хайдааҕый диэн. Вот ол кинини кытта эбэһээт сөбүлэһиэххэ наада ол эн кэпсэтэ турар киһигин кытта. Ол иһин буоллаҕына бу сүбэ туоҕун көрүҥ эрэ. Вот, буоллаҕына бу кинини кытта сөбүлэһэн бараҥҥын, эн буоллаҕына уже ол гынан баран диигин, һэ? Бу биһиги компаниябытыгар буоллаҕына бу продукция ылаҕын диэн. Иһиллэр туһуох? Иһиллэр, Иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэр, иһиллэр, хаҥаран ис. Вот, ага. Кэпсээн ис истэбит. Очень тихо. Көрө, иккис, иккис холобурун көрөн кэбиһиэххэ. Иккис ханнык были возражения баарый? Людмила. Будьте здоровы. Люда бар, да? Людмила? Людмила холбуор дылы маны аха иккис ким холбуугун? Хаамай били распространенный туохтар били хайыылар һэ бу харчы суох дииллэр дибат да үксүлэрэ дьоннор биһи кэпсиибит дибат да бу наһаа үчүгэй продукция кэллэ доруобуйаларын эм туһугар эмиэ наһаа наадыйаллар но харчы суох дииллэр дии вот ону буоллаҕына кинилэр тоҕо көрүү бу туох биричиинэлэрэ туохха эбитий Кинилэр куттаналлар эбит ээ. Бу бу хаччыбын уган бараммын, холобур, бу үтүөрүөм дуо диэн игин араас санаалар бары киирэллэр эбит. Эбэтэр былын бу бэйэтигэр бу компания киирэн бараммын, бу маны туһунан эмиэ бу киирдэхпинэ уверенныйдара суох эбит буолаллар эбит һэп. Уонна буоллаҕына бу холобур билбэт киһитигэр били кэпсэтэ турар буоллаҕына били итэҕэйбэт буолуон сөп эбит һэп. Ол иһин буоллаҕына бу кинини кытта кэпсэтэргэр эн эмиэ хайыыгын оннук сөбүлэһэбин диигин кинини кытта һэ. Харчы кырдьык тиийбэт, аһа, харчы аҕыйах. Ол гынан баран маннык суоттан көрүөххэйиҥ эрэ диэн һэп. Холобурун бу биһиги бу бальзам тула кэпсэтэбит дибат да. Ол иһин буоллаҕына бу 8 тыһыынчалаахчы холобурун. Биһиги буоллаҕына биир киһи курса 90 күн буолар. Үс ыйы быһа иһэр. Ол үс ыйын буоллаҕына 90 күҥҥэ түҥэтэбит. Ол аата 90 күҥҥэ түҥэттэхпитинэ бу биир күҥҥэ 89 соккоой барыыр эбит бу киһи. Көрүҥ эрэ. Витамин бар. Ити курдук методынан эмиэ хайыаххытын сөп бу харчы суох диир киһиэхэ. Аха. Мгм. Вот. Онон хаамай главное буоллаҕына, ол эн бачча хаччыны, эн бачча хамнастааххын, бачча пенсиялааххын, уонна ыма амалыаҥ уоҕа дуо игин диэн боппуруоһу хаһан даҕаны били биэрбэт буолуҥ диэн. Бу кини хаччытын, бу киһи буоллаҕына бэйэтэ билэр буоллаҕа ханна туттарын уонна били барыта расчеттана сылдьар буоллаҕа дии вот да. Ол иһин бу киниэхэ көрдөрөҕүн хайдах бу наһаа элбэх харчы буолбатах, бу күҥҥэ 89 соккуобай, почти биир мөһөөктүбэт да бэйэҥ доруобуйаҥ туһугар маннык туһаныаххын сөп эбит диэн уолу көрдөрөн биэрэҕин. Ол утары этэр киһиэхэ. Аха, онтон онно өссө туора диэн. Дальше? Бу элбэх киһи эмиэ сыаната үрдүк дииллибэт да. Сыаната үрдүк дииллэр бу. Бу сыаната үрдүк диэн бу ылан истэригэр туох дьаһанылларый? Бу эмиэ куотунаһаныллар бу итэҕэйбэккэлэр. Эмиэ били билбэккэ олороллор бу продукция хайдаҕын уонна былаана бу именно тоҕо ол туохха төлүүрүн ситэри өйдүү илик киһи. Биһи продукциябыт сыаннаһын билбэт киһи холобур аһаа быһыаната бэттиһанын этэр. Именно бу бу бальбиһи былаана бальзаммытын тутуннахпытына ыанатыгар ити хипплинити хуоттаабытын курдук күҥҥэ оһон тоҕосокко диэбэт да. Ону билиэхтэрин наада. Ол билэллэрин туһугар эһиги эмиэ аһаа хэпкэтэҕин оннук буолун хэп ол гынан баран диэн баран эмиэ Ити курдук эмиэ көрдөрөҕүн ити бу бу продукция на самом деле ити күҥҥэ биир мөһөөк барар примерно эн доруобуйаҥ туһугар диэн. Өйдөнөр? Аха, өссө дальше атын слайда барыаххара. Аа, бу курдук, бу хатаан кэпсээбэппин диир дьоннор оттон элбэхтэр. Вот, ол иһин былаана эмиэ бу неувереннай была дии, тоҕо ыраазылы да кэпсиир диэн буолбатах. Манна кырдьык дохуот кэлиэ дуо диэн эмиэ бу компания киирэн баран эмиэ ол бэйэтэ били кыһыл туох неувереннай бу маннык күүскэ кыһыллыахха наада дии санаан инньэ диир бу. Олор мин хатаан кэпсээбэппин диэн аһаа. Но ону эмиэ эйигин аһаа оннук ээ сөбүлэһэбин диигин. Ыарахан кэпсииргэ мин эмиэ урут эмиэ хатай сатаан кэпсээбэт этим ээ диибит буоллаҕа дии да. Эбэһээт ээ сөбүлэһэҕит бу киһини кытта. Онон былаана бастаан бэйэҕит результаккытын туһунан кэпсээҥ эҥин диэн уже сөбүлээн киирэн бараҕыт. Вот туоҕа итиннэ сытар. Бу киһи кэнники эмиэ бу туох продукцияны иҥин тутуннаҕына уже атын атын бэйэтин туһунан уверенно кэпсиир буоллаҕа. Туох көстөрүй экраҥҥа? Слайдабыт көстөр. Эмиэ көстүбэт. Өссө бар да слайда? Бар. Мин доруобайбын. Аха, бу мин доруобайбын диэн иин дьоннор эмиэ наадыйбаттар дьэ холобура бу именно үксүгэр тугуй эдэрдэргэ итинник биһи ыҥыраһатыыбыт буолла дии вот маннык продукция баар диэн. Ону мин доруобайбын, мин тугум да ыалдьыбат диэн отмазкаланаллар. Аһа, улахан ирдэбилэ уонна били именно улахан сыал-сорук кинилэр туруоруна иликтэр игин эбит диэн бу молодойдар. Ол иһин буоллаҕына бу проблема дии санаабаттар кинилэр бу здоровай буоланнар. Эр? Ол иһин буоллаҕына эмиэ кинилэргэ эмиэ аһаа оннук наһаа үчүгэй бу хобу курдук эн доруобуйаҥ хайдах Хайыгын диэн хаастаах да дьоннор доруобайдар һэ. Ону баһаалыста кэпсиэҥ дуу игин диэн именно кэпсэтии хаалыахха наада бу киһини кытта сөбүлэһэн бараҥҥын. Аха. Уонна бу биһиги продукциябыт туһунан дальше эмиэ кылгастык кэпсиигит. Холобур, доруобай да киһиэхэ наадалааҕын туһунан. Сөп? Өссө туох диэн баарый? Аа, бу толкуйдуом диир киһи эмиэ элбэх ээ. Аһа, элбэх били бу киһигини кытта кэпсэтэн бараҥҥын били э, хайыыгын дии билсиһэн көрсүһэн курдук продукция туһунан кэпсээбитин кэнниттэн обратная связь киниттэн ыйытаҕын ону балана толкуйдуом. Аһа. Бу, конечно, очень многозначный эппиэтэ. Ону буоллаҕына кини бу ис санаатыгар эмиэ куотунар эбит, итэҕэйбэт эбит, эмиэ бэйэтигэр эмиэ хаҥаны эмиэ хаҥатта хаҕылыахха наада эбит дии санаан эмиэ хайыыр. Ол аата, может быть, там у него баҕар эмиэ Опыт работы тоже не били урукку атын да сетевойдарга баар буолуон сөп игин ол иһин эмиэ бу куттанаһаныыр эбит эп ол иһин буолла улахан толкуйга түһэр ол иһин буоллаҕына эмиэ кэпсэтиһэҕин ээ сөбүлэһэбин наһаа толкуйһаама сөпкө гынаҕын толкуйдуурум сөп буоллаҕа дии диэн сөп уонна киниттэн били туоҕун ыйытаҕын эн буоллаҕына бу туох ханнык боппуруоһу эн били хайаатын сомневаешься да боппуруос эйигин ханнык туох сирэхэчиттэ диэн били кэпсээн бүппүтүн кэнниттэн кини ол биричиинэтин билиэххитин наада уонна тугу чуоккай билиэх биллэххинэ быһаарыны ылыаҥ ылыаҥ этэй диэн бу курдук боппуруостары туһаныахха сөп диэммин ити хайаатын сөп көрдөрөбүн Вот, онон буолан бу уһурунан кэбиһэҕэ бу кини туоҕун уонна дальше кинини кытта эмиэ быраанка аспаккыт эмиэ кэпсэтиһэҕит эргийэн кэлэн турар. Э? Өссө туох баар да? Слайда бэйэм билбэт. Бүттэ да? Ээ, дьэ бу бириэмэ суох. Мгм. Бириэмэ суох диэн эмиэ элбэх киһи эппиэт били хайыырбат да. Этэр дии, бириэмэм суох, бириэмэм суох, кырдьык даҕаны. Ити график жизни көрбүппүт дии. Бу хайдах курдук били киһи бириэмэтэ суоҕуй, ханна сылдьарый бу киһи. Бу ол киһи кырдьык эмиэ бу куотуннар ол иһин эмиэ онтукатыттан эмиэ итэҕэйбэт санаатыттан уонна эмиэ саҥаны саҕалыыртан эмиэ куттанар. Эт. Ол иһин былаана оннук сөбүлэһэбин диэн кырдьык бириэмэ суох буолбат да. Ону хайыыгын бу бу ыйыталаһаҕын бу күннээҕи бу былаанын сөпкө туруорунар киһи күҥҥэ биир дуу, икки дуу чааһы любой били дьыалатын киһи тиийэн иһэр. Ол иһин буоллаҕына кинини кытта кэпсэтэҥҥин бу чуоккайдаһаҕын бу күннээҕи нэдиэлэтээҕи былааҥҥын уһурунааччыҥ дуу оҥостоҕун дуо диэн сүбэлээн итинник эмиэ дальше кинини кытта үлэлэһиэххитин сөп бириэмэтэ суох киһини кытта. Махтал! Манан слайды бүппүтэ буолуо. Уонна баллааны эмиэ обсуждение киирэбит, обратная связь. Аха, уонна били ити ханнык боппуруостар киирдилэр этэй? Аня, баарын тоҕо диэбиттэрэ дии. Аха, оттон возражение бөҕөнү эппиттэрэ дии. Уопсайынан возражение диэн наһаа элбэх дии. Ону буоллаҕына биһиги ол возражениеларыгар дьоннорго утары суох эн сыыһа өйдүүгүн, инник буолуо суохтаах дии-диибит. Биһиги бэйэбит версиябытын кинилэргэ утары ыыт да ыыт буолуо суохтаахпыт. Любой возражениеҕа ити наһаа сөпкө эттин, мин эмиэ аан бастаан манна киириэм иннинэ инник дьаһаныыр этим диэн. Холобур, бу мин сатаан кэпсээбэппин, һуох, мин бу продукцияны ылабын, мин бэйэбэр эрэ туһанабын, мин сатаан кэпсээбэппин диэн. Аан бастаан продукцияны илиигэр ылан бараҥҥын, чахчы кини действиетын, туохтан турарын, били састаабын игин билбэккэ сылдьаҥҥын, конечно, инник диигин батта. Ол иһин буоллаҕына, мин эмиэ аан бастаан инник дии санаабытым. Һоох, мин бу ол бу сетевойун игин олох истибэппин маркетинын. Мин именно бэйэм доруобуйабар бэйэм эрэ иһэбин. Мин бу проблемалаахпын, ол иһин мин проблемабын э, бу истэхпинэ туһалыа дуо диэммин ол эрэ иһин ылабын диэн дии. Онтон онтукам баара бу үс курсу иһэн бараммын, мин маннык результакка тахсаммын бэйэм да өйдөөбөппүнэн кэпсии сылдьар эбиппин диэн. Оннуктар. Аха, именно онтукам испиттэн таххан кэлэр. Мин бу ыарыым ааһан хаалбытын, үөрүүбүттэн чугас дьоммор барыларыгар кэпсээн барбытым. Онтукам буоллаҕына дьоннорум ол мин результаппар дьоннор кэлэн барбыттара. Ол аата мин өйдөөтүм, что мин результаппын кэпсээн барбыппын. Бэйэм результаппын атыылаан барбыппын. Оннук курдук возражение аайы инник диибит. Олор бириэмэм суох диэтэххэ, мин эмиэ вообще олох бириэмэм суох этэ. Ол иһин олох хуох да хуох диэбитим. Уонна күн бүгүн мин манан эрэ дьарыктана олоробун. Оказывается, бириэмэлээх эбиппин. Онтон аан бастаан миэхэ эппиттэригэр мин олох кыккыраччы аккаастаабытым. Инэн дьарыктанар бириэмэм суох. Мин үлэм бөҕөтө, мин дьиэм-уотум, мин оҕолорум, мин бириэмэм суох. Уонна бүгүн, холобур, мин бириэмэ бөҕөнү булан олороммун, кэпсии олоробун, дьарыктана олоробун, дьоҥҥо көмөлөһөргө олох илиибинэн-атахпынан өрө уунан олох сүүрэбин. Оннук бытта. Ол иһин биһиги бу ханнык да возражениеҕа утары кинини кытта киирсибэккэбит эрэ барытыгар сөбүлэһэн иһиэхтээхпит. Туох да диэтин, барытыгар. Оччоҕуна бу маннык кэпсэтиигэ отношение үөскээн уже доверие киирэн барар. Дии? Мин итинник холобур эбэбин. Уонна туох дьиҥнээхтик били ис сүрэххиттэн били отой типа честному холобур хара бастакы күнтэн бу билсиспит киһин кытта эн туоххун дакаастыаххын наада бу именно истинное вот отношение искренние отношения именно искренний бар отношение бар буолуохтаах ону быллаана сорох дьоннору киһи холобур иһигэр токуйдуу олорор дьону эмиэ кэнники били сомневайся гынарын көрөн олороҥҥун эмиэ ол кини били куттана саныырын игин били оннук кэпсэтэҥҥин билэҕин араас боппуруостары биэрэҥҥин Эр Ону ити бириэмэ суох диэн этэллэр дии. Онно буолла ити график жизни холобура иккистээн кэпсээбэтэх буоллаххына ону эбии кэпсиэххин сөп эбэтэр кэпсээбит буоллаххына өссө чиҥэтэҥҥин били көрдөрөн бу сылдьар диэн тугун диэҥҥин холобура көрдөрөҕүн буоллаҕа дии. Наталья Андреевна графигын. Аха. Аха. Били бириэмэ баар, бириэмэ суох, хаччы баар, хаччы суох диэн график баар дии. Ол ону көрдөрөр эмиэ үчүгэй баҕайы эбит. Именно эти возражения. Хаччы суох да диэҥҥэ эмиэ көрдөрүөххэ сөп дии. Оннук. Оннук аһа. Так, өссө өссө ханнык возражениелары? Олор Казахстаҥҥа оҥоһуллар эбит диэн баар дии возражение. Онно буоллаҕына туох диэххэ сөп буоллаҕа дии. Казахстан территорията ынырык улахан дии. Хас миллион этэй өйдөөбөппүн һэ. Ону именно ол туох били Байконур космическай туох көтөр сирэ буоллаҕына кыра сиргэ буолар буоллаҕа дии. Ону по всей территории кинилэр ол көтүппэттэр холобура космодромнара онно суох буоллаҕа дии. Ол иһин били үүнээйилэрин именно ыраас сиртэн ылаллар буоллаҕа дии. Холобур Хахабыт сирэ эмиэ улахан буоллаҕа дии. Ону холобура тэҥнээн көрүөххэ сөп. Хаха сирин Саха сирэ даже Казахстантан улахан да кыра этэ дуу, онно кэстим короче. Ону территориятын тэҥнээн көрөҕүн уонна били үүнээйилэрэ эмиэ атын-атын сиргэ үүнэллэр. Хайалаах сиртэн хомуйаллар дуу, хайата суох сиртэн хомуйаллар. Оннук эмиэ тэҥнээн көрөҥҥүн кэпсиэххин сөп буоллаҕа дии. Уонна растения не только в Казахстане, а по пяти Аха, 30 континентам. аха, 30 эрэ бырыһыан үүнээйи Казахстантан ылыллар диэн онно этиэххэ наада. Уонна атын хеттуон бырыһыана буолла аан дойду биэс континентын барытыттан хомуллар диэн. Казахстаҥҥа кинилэр просто били завода баар буоллаҕа дии. Уонна ол били секретный лаборатория битигин барыта онно баар буолла. Ол Хельскай Аха. саҕаттан ол туох барыта оснащенный лаборатория онно баар. Мгм. Оннук. Уонна баарын туора диэбиттэрэ. Уонна Аптека бу билигин өссө бу бу возражениеҕа өссө эбии этэбин да. Этэһэн. Холобура буоллаҕына. Холобура буоллаҕына биһиги билигин продукциябыт 100% туһалааҕын биллибит дии. Туһалааҕын биллибит. Уже биһи Сахабыт сиригэр 24 тыһыынчаттан тахса киһи иһэ сылдьар дии. Ону биһи билигин буоллаҕына маннык диэн продвигайдыыбыт дии. Бу биһи компаниябыт наһаа үчүгэй хас биирдии киһиэхэ наһаа үчүгэйдик маркетинын толкуйдаабыт диэн. Эн бэйэн продукцияны ис, доруобуйаҕын көннөр уонна бэйэн результаккын дьоҥҥо кэпсээҥҥин дохуокка таҕыс диэн диэһэп. Ону буоллаҕына, ээ суох мин олох маркетиннэр иһин олох иннэ тугу даҕаны хаччы да туох да укпаппын, мин компанияларга хаччы угаммын, хаччы бөҕөнү сүтэрбитим, ол иһин мин итиннэ олох үлэлээбэппин диэн олох итинник утары этэр возражениелаах дьоннор бааллар диэһэп. Ону буоллаҕына бу Довлатов диэн ити наһаа үчүгэй спикер баар дии. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэйдик эппит. Бу элбэх хаччыны сүтэрбит буоллаххына, ол аата эн өссө тугу да сүтэрбэтэххин диэн сөп. Хаччыны төнүннэриэххэ сөп диир. А если эн бириэмэҕин сүтэрбит буоллаххына, эн наһаа элбэҕи сүтэрбиккин диэн сөп. Онтон если эн доруобуйаҕын сүтэрбит буоллаххына, ты потеряешь все диэн. Э? Ол аата биһиги бу продукциябытыгар биһиги билигин доруобуйаҕа үлэлиибит дии. Ол иһин самое главное биһи хаччыбыт туһунан толкуйдаабаккабыт именно доруобуйабыт туһунан толкуйдуохтаахпыт диэн өйдөтүөхтээхпит. Эн доруобуйаҥ баар буоллаҕына эн төһө баҕар хаччыны оҥостоҕун диэн батта. Ди? Иннэ иннэ эһиги сөпсөһөҕүт да? Если эн доруобуйалаах буоллаххына, төһө баҕар үлэлиигин, хас баҕар үлэҕэ үлэлиигин, ону-маны барытын кыайа тутаҕын. Онтон сытынан кэбистэххинэ, эн баҕарбытын да үрдүнэн кыайан тугу да оҥорбот буолаҕын диэбэт да. Ол иһин биһиги бу именно доруобуйа туһугар үлэлии сылдьабыт чуукка бары. Ол иһин биһи дьоммутугар именно ити понятиены биэриэхтээхпит. Эн доруобуйаҕын бастакы былааҥҥа тутуохтааххын. Батта. Холобур, ити итинник итинник туохха биһиги холобур итинник бу Довлатов генин этиэхпитин сөп. Сүбэлээн биэриэхпитин сөп. То кини тугунан батта. Сүбэтинэ, Ныһыаналыахха наада онну ыраас. Өссө биир возражение тоҕо аптека атыламматый диэн. Дьэрэ, тоҕо аптека атыламматый? Туох диэн эппиэттиигитий иннэ? Тоҕо аптека атыламматый диэтэхтэринэ? Ким эппиэттиэн баҕарарый? Аптека атыыланнаҕына, үтүктүү тахсыан сөп. Ээ, өссө? Бу эмп буолбатах диэмитэ. Холура именно туох диэбит курдук питаниеҕа клеточное питание туга онон холура кока-коланы диэн ити аптекаҕа слабаккын бытта суогуйун оннук курдук. Мин туох диэччибин Во во избежание маннык подделок уонна маннык рекламаҕа игин хаччы бараабат гына аптекаларга игин маннык тохтообот гына маннык аптекаҕа атыыланар булаһын биэрэр реклама наада буоллаачы ону лучше этэрбэс араадьыйатынан маннык тарҕатынын диэн уонна маннык подделка оҥорботуннар диэн маннык ол иһин маннык сетевойунан тарҕаммыт Ага. Думают, что аптекаҕа буоллаҕына, били дьиҥнээх били проверкаламмыт туохтар эрэ атыыланаллар дии саныыллар. Ол иһин буоллаҕына у этого человека может быть сомнение. Э? Бу дьиҥнээх үчүгэй качественный продукция дуо диэн. Тоҕо аптекаҕа оһуо диэн. Оннук дуо диэн холобур кини бэйэтиттэн эмиэ ыйытаҕын уонна уже туох баар сертификаттааҕын туһунан испытание барбытын туһунан туох диэччигинээс аптека эми эмигэр вообще подделка ынырык өлбөх даже биһи эдьиийбит туохтаабыт этэ дьэ ити дьон итэҕэйэр били мезим фортега кураанах атыыламмыта дьэ ол оннукка игин түбэспитэ ол онно игин этээччибин если оннук гынар буоллахтарын аптека да аптека диэтэхтэрин онон точно сирбиһэн увереннайгын да аптекаҕа диэмин ыйытааччым Аптека эмэ уже гарантията буолбут. Наһаа ону маны көрдөрөллөр аҕай дьэ. Мизин фортеем бөҕөнү таһаалаатым целыми ящиками. Аны аптекаҕа атыыланнаҕына наһаа элбэх наценкаланар. Бырыһыан бөтө Билиҥҥи аптека, билиҥҥи аптека маҕаһыын буолан турар. Сеть аптек, как и сеть магазинов. Бэйэтэ туспа Коммерческай бизнес. аһаатык, коммерческай Государственный буолбатах. Оннук уонна аптеканан через туохтааннар олоо фармацевтика оннук улахан хаччы оборот оҥоролоро дьону дөлбү туохха эмкэ туохха киллэрэн бараннар этэргэ дылы били туох диэбит курдук буолар туох дииллэрий били привыкание оҥорор уонна уже медицинаны иһин кытта ити фармацевтика олох оннук күүскэ ыга силистээх бэйэтэ бизнес улахан олох коррупция диэбит курдук дьону олох пожизненно эмкэ олордон кэбиһэллэр холоро бу давлениелаах киһи постоянно олох өлүөххэ дылы иһэҕин диэбит курдуктар уонна хайыахханый уже сылга таһаардаххына олох брошь-тан элбэх эмиһэр эбиккин Оннук Ага. Онто сетевой компаниянан, например, тарханар продукция кини напрямую заводтан били производительтан кэлэр. Ол иһин кини сатаан Самое главное. подделкаламмат диэн этиэххэ наада. Оннук. Уонна били улахан наценката суох буолар. Кини биһи производитель бэйэтин сыанатынан холобура хайыыбыт, атыылыыбыт. Э, инньэ диэн баарда диэбэт да? Инньэ диэн баарда дии. Хаһан эрэ аптекаҕа боруобалаабыттар диэн баарда да? Туттаран. Да, да, да. 30 тыһыынчаҕа тиийэр дээбит онно сыаната. Аа, үрдэппиттэр сыанатын эргитэнни. Аха, бу бастаан сетевойга таххаликтэринэ кинилэр аптекаҕа туруорбуттар. Онколоро буллаана тиийэн көрбүттэрэ 30 тыһыынчаҕа сыаналаах тураллар эбит. Аны онно турдаҕына били сроктаах эҥин дии, срога били таххан хаала ким да рекламата суох булана көрбөттөр буолла дьоннор, билбэттэр. Срога таххан хайаан туһата суох буолар буоллаа дии. Уонна оттон аптекаттан ыллахпытына аптекарь хас киһиэхэ кэпсиэҕэй бу продукция туох тугу туһалыырын. Ол иһин киһи аптекаттан просто ылан баран иһэр, обострениетын ылан баран миэхэ барбат эбит диэн баран тохтоон хаалар. Самый главное туга онно сытар. Онтон сеть нөҥүө бараммыт, биһиги обострениебытын бардыбыт даҕаны сразу спонсорбытыгар эрийэбит дии. Бу мин иһэн бараммын барыта баас буоллум. Миэхэ барбат эбит диэн. Ону дьэ быһааран биэрдэҕинэ, биһиги ону дальше иһэммит, обострениебыт ааһан, биһиги наоборот чөлбүтүгэр, үчүгэй доруобуйабытыгар, били туохпутугар түһэн иһэбит дии. Ол иһин эмиэ аптекаҕа турбата үчүгэй, именно сеть нөҥүө барара ол иһин үчүгэй диэн эмиэ итинник быһааран биэриэхпитин сөп. Уонна сразу те сеть нөҥүө буоллаҕына хаамый үчүгэй качественный продукт продукция сеть нөҥүө ну сетевойунан барар холобур. Мгм. Мгм. Оннук. Өссө ханнык возражение баар этэй? Бэргээтим мин тохтотобун диэн. Мгм. Дьэ, онно туох диибитий? Аа, дозатын кыччатаҕын диэн обычно. Тохтоппоккун диэн. Эн хайдах быһылаан иһэ сылдьаҕын, төһө өр Вот. истин, төһө дозаны Наһаа үчүгэй вопрос. диэнтэн хайаан уже Вот. кэпсэтэн Вот. быһаарыахха. Мгм. Сразу встречный вопрос биэрэбит бэйэтигэр. Оннук буол эбэтэр кырдьык бу Маргарита оннук буолуон сөп. А так оннук хаһан саҕалаан испиккини, хайдах төһөнү иһэҕиний диэнтэн. Дии? Мгм. Уу иһэҕин дуо? Аха. Зарядкалыыгын Именно дуу, иһэҕин дуу диэн кырдьык аһа. Аха, именно биричиинэтин биричиинэтин ыйан кэрдэн биэрэҕин. Уонна диалогка киирэн баран уже киһигин хайдах эрэ переубеждайдыыр былаан дьаргайдык оччоҕуна киһини ылыгын дальше иһиэ буолла дии. Уонна примеры көрдөрүөххэ сөп холоро бу маннык обострение диэн буолуон сөп диэн уонна куттаныман Мин ыйытабын. Эрэ? Эти? Э, тугу туох да ити эһэ уже барыта иһэ сылдьар дьоҥҥо возражениены туохтаатыгыт онтон иһэн саҥа иһэр дьону саҥа ыҥырыл ыҥырар дьоҥҥо возражениелары кэпсээтигит дуу или мин сатаан истибэтим үлэлиэчэ буолан Вообще возражениены барытын ырыталаробут. Любой возражениены. Маргарита кэпсээбитэ диэки Саҥа бастаан. чо истибэтэҕим Хаан басан баар этэ. Өссө ханнык Хорошо. возражениены кытта ордук сталкиваетесь? Мин испэппин, тугу да туһамматым диэн возражениеҕа. Мгм. Дэрэннэ туох диэн эппиэттиибитий? Биһи билигин олох любой возражениеҕа эппиэт булуохтаахпыт, любой возражениеҕа кинини убедии гынаммыт дальше иһэрин ситиһэ сатыахтаахпыт дии биһи сыалбыт-сорукпут. Ол иһин холобур инник диэтилэр. Мин испэппин, миэхэ олох туһалаабат эбит диэн. Оччоҕо ол киһитигэр туох диэбитий? Миэхэ Эмиэ оруобуна инник возражение киирдэ эмиэ. Эмиэ ыйытарын буолуо эмиэ төһө өрүспүккүнүй диэн. Аха. Төһө өр истин, төһө дозаны истин, төһө ууну истин диэн Сарданаҕа туох Миэхэ биир партнерум былаана биир истэһэп, биир наборы хаҥа иһэн бүтэрдэ. Биир иһэп. Уонна билигин кэлэн мин туох да тугу ылбатым диир. Результат ылбатым, дальше испэппин. Эн миэхэ предлагайды да хатаама диир. Вот. Ону эн Онно туох туох диэн диибиний? эппиэттээтин? Онно былаанаттан Эппиэттии иликкин да? Оттон маннык диэбитим. Оттон испэт буоллаххына иһимэ диэтим. Мин эйиэхэ күүспүнэн хайаабаппын диибин. Ол гынан баран со временем хайыаҕыҥ диибин. Тохтуу сылдьар кэмҥэр син биир биир эмэ результаткын өйдөөн көрүөҕүҥ диэбитим. Өйдөөн көрүөҕүн тугун тугун эрэ тупсубутун билбэккэ хаалбытын булу онтука бу бу тохтуу сылдьар кэмҥэр онно көстөн кэлиэҕэ диэбитим. Онно Аһаа, оччоҕуна ону замети гыннаххына дальше баһар бальзам сакаастыаҥ дии. Онон миигин олох умнума диэбитим. Хардана, Сардаанаҕа, Сардаанаҕа мин вопрос биэрэбин да баһаалыста. Хардана, эн ити, эн ити киһин биир ый истэ дии, эн киниэхэ хаста сибээскэ тахсаһарыттын? Хаста тахсыһардым. Дьэһиппэйин нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ. Нэдиэлэҕэ Тахсаһыдьаан туох биирдиитэ. диэн вопрос туох туох Кини диэн вопрос биэрэҕиний? Хайа хайдаххыный результат туох баар дуу диэммин ыйытабын. Былаадьыны һуох һуох туохта һуох олох баттаах мин түһэн бүттэ. Игин дии дьаадьаххай доҕот. Бастаан саҕалааһыныгар былааны туох диэбитэ. Энергия им биэрэр диэбитин дии, олох даҕаны биэрбэт. Хата утуйа сылдьар буоллум игин диэбитэ һэ. Ону били утуйа сылдьар буоларга били организм зашлакованный, ону били ыраастаан таһаараргар киһи итинник туга организма сынньаныан баҕарар диэммин хайыр быһаарар этим буоллаа дии. Онтон былаана иккис тахсааһымар былаана эн миэхэ тугу иһэртип бу баттаам олох клочкам түһэр игин дии. Хайаабыта һэ паны улааны мин вот до того зашлакованный эбит организмын ыраастаныы барбытыгар баттаан түһэн киирэн барда диэтэҕим дурта билигин эн туохтарын клеткаларын кирдээхтэр Вот үчүгэйдик ыраастанан киирэн бардахтарына дьэ битэмиинин дьэ эйиэхэ клеткаҕар киирэн туһалыаҕа. Онон олох тохтоппоккоҕун дальше истиэммин ити биир набор олох до конца истээ. Хэп? Ээ, Хэп наһаа үчүгэй. онтон Аха. буллаҕына онтон буллаҕына хайаабыппар эн э наана бальзам да наана бальзам диигин э хайыгын аха хайгыгын ахан уонна миэхэ туох да биллибэт игин диир. Ону мин кэнники кэтээн көрөбүн сөп, кини маҕаһыыҥҥа үлэлиир. Кэтээн көрөбүн ынырык ньиэрбинэй кыысса. Наһаа элбэх возражениелаах вообще наһаа ынырык ньиэрбинэй кыысса. Ону бу кэнники тиийэммин хайа икки заказкын биэрэҕин дуо диэммин ыйыталаһа дии. Ону эн башы миэхэ ол бальзамы хайаама диэтэ. Зато ол билэттэҕим дьутта. Бу замети гымматах результаттаргын сотору хайаан диэн. Онно өйдөөн көрбүтүм раздражительноһа игин арый аччаабыт. Үөрэ-көтө кэпсэтэр игин раздраженный баа буолар этээһэ. Мин көрдө билигин көрдөхпүнэ былаана более-менее спокойная стала. Онтугатын иин баҕар кэнникиттэн өйдөөн көрүөҕэ. Биир кыралаан биир подход оҥоро сылдьан буллаа дии. Быраҕан кэбиспэккэ. О, маладьыас. Олох саамай сөпкө баран иһэр дии. Кытаанах раздражительный кысайкуйка. Сыыйа ыраастанан бардаҕына үчүгэй. Билигин тохтотон кэбистэҕинэ бэйэтэ туоҕун уларыйыы баарын кырдьык бэйэтэ замечайдаан көрүөн сөп да эдэр да. Эдэр эдэр биһигиттэн үс сылаах дуу. Ээ балыс дуу. Эдэрчи. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй баайыбыт да. Өтө били эппитин да үс ый рекомендациялаах айын диэҥи. Туох рекомендациялаах Өтө билбэппин. үс ый пас Эрэ? без перерыва иһиэхтээххин диэн. Аа, ону иһин эппитим. Ол үрдүнэн дии. Эн холобура ол Аха. утуйа сылдьар буоллум ин диэбитэ хайа наһаа үчүгэй дьэ бальзамын үлэлээн аҕай эрэр эбит дии ин диэххин Аа, сөп оттон этэ. инне О, инне гин диэн Мм. кэпсэтиилэр аха. бааллар этилэр. Нервнэй Хайа система наһаа үчүгэй дии диэммин аха. хайаабыт диэн сынньатан Эрэ эрэр өссө ким эрэ эбит туох диэн. эрэ диэн кэлбитэ ээ. Туох эрэ диэн аа этим бааһыран эрэр диэн биир чүөчэп мин ол чүөчэбэр олох тахсыбакка сылдьабын сөп. Этим наһаа ынырдык бааһырда олох тохтотобун иһин диэбитэ. Ону буоллаҕына эппитим э, наһаа үчүгэй дии, хата миэхэ наһаа үчүгэй сонуну кэпсээтиҥ, бальзамнарын үлэлээн эрэллэрин хайаатыҥ диэммин хайаатым. Наһаа ынырык саҥалаах чүөчэ, ону бэйэм да куттанабын сөп. Ол хайаабытым ахай дьэ оннук бэргээһин буолар игин диэммин суруйбутум миэхэ наһаа үчүгэй сонуну кэпсээтиҥ ини диэммин уонна туох диэбиппиний результаттары ыыппытым дэлби бэргээһин буолбутун уонна дьоннор били дальше иһэннэр үтүөрбүттэрин иһин ыыппытым ону чэ доруобуйаҕын саныыр буоллаххына Бу дьону үтүктэҥҥин дальше тохтоппокко ис диэбитим һэ. Уонна ол кэнниттэн тахса иликпин. Это было где-то икки нэдиэлэ ыраат түөр этэ. Оччо билигин хайдах буолан олорорун билбэт былаан дии. Ох, хайдах буолан олорорун Обяза- билбэппин. Хатта иһин биир Обязательно хайдах гынаммын эбээскэ тахсыахха. тахсыахпын наада. Аха. Вот. Оннук. Хайдах Интириэһинэй бэлэстээх баайы түөсэ. возражение. Интириэһинэй баай возражение дии. Мин наһаа аллергетикпын, оттон мастан барытыттан аллергиялыыбын. Ону холоро бу үүнээйиттэн тутул оҥоһуллубут палладий бальзам, онно явно манна мин аллергиялыыр эбиппин диэн возражение холобура. Мгм. Иннэ, иннэ Люда туох диэн эппит? Ону мин маннык диэччибин били туох баар буолааччы дии таблица загрязненности организма баар Аа, дии. баар Миэхэ баар. уох оннук Ол ону ыытааччыбын сөп уонна онно буоллаҕына туох диэн киһи организма холобура үһүс стадия били третья стадия зашлакованности это аллергия в виде аллергии айыыр диэн ол ону этэбин Ты эн ол аты наһаа зашлакованнай эбиккин. Это уже третья стадия загрязненности диэммин. Онтон дальше туох барарын иһин кэпсиигин. Ол таблицаны ыытыаҕым һэ. Оһох буоллаҕына. Аны ыытаар ээ кырдьык группаҕа. Хуругунан эмиэ кэлээччи дьэр бачыкай. Аха. Ол иһин обязательно растынныаххын Стадия наада эбит. загрязненности биһиэхэ таблицаны ыытаарын дии баһаалыста. Обязательно Группа растынныаххын наада эбит диигин уонна. Растамматаххына дальше өссө оннук оннук буолар, маннык буолар диэҥҥин холобура этэҕин. Эп. Ну, уонна буоллаҕына олох кыраттан хаҕалааччы оҕуна диэн. Уонна буоллаҕына ити биһи туохтарбыт именно или настойка им буолбатах буоллаҕа дии. Напрямую оту хайаабаккын, оту кытта хайаабаккын ону били именно оттон информациятын эрэ ылаллар диэн дии. Компоненты здесь. Ол иһин дьоннор наһаа күүстээх аллергичнай дьоннор аллергиялаабаттар диэн этээччибин ону бэйэм туохпун кэпсээччибин бэйэм эмиэ аллергичнай баайытым иһэн саҕалаабыппар аллергиялаабатаҕым диэн этээччибин кыраттан хаҕалаабытым диэн эмиэ хайыыбын Кыра дозаттан аҕалааҥҥын постепенно улаатыннар диэн. Холобур, куттанар дьоннорго. Өссө кимиэхэ итинник туох курдук баарый да? Инник курдук түгэннэр ити. Инник диэн эттэхтэринэ эһиги холобура туох диэччигитий бэйэҕит? Мин холобура инник диибин. Хас биирдии Миэхэ килиин пока киһи иннэ барыта диэбиттэр. аллергик. Миэхэ пока иннэ Аа, диэбиттэр. инник аллергик. Миэхэ оттон Өссө кимиэхэ? оһоҕос Бааллар бааллар. оһоҕос киртийиитэ, быар киртийиитэ итинник таскар итинник туо баас буолан тахсар диэммин. Хайыыбын. Сигнал биэрэр. Төһө ууну иһэҕитий дии. Уонна ити сыып иин буоллахтарына дьэ ол туоҕун таххан эрэр диэн хайааччыбыт били тугун этэй паразиттары Төһө ууну иһэҕиний төһө ууну иһэҕиний диэн ыйытабын. Ону олох испэппит, ол мало пьем, мало. Зарядку делаете тоже. О, надо делать завтра. Итинник. Ууну олох испэппин диэтэҕинэ туох диэн быһаараҕытый? Бэйэҕит быһаарыгытын этитэлээн эрэ. Оттон киһи бачча ууну иһиэхтээх диэн киһи бачча бырыһыан ууттан турар ууну иһиэхтээх диэн оттон билэллэр буолла. Онно оннук видеолар бааллар дьон. Бачча Ууну ууну тоҕо иһиэхтээх. иһиэхтээхпитий? Оттон Мин били туох туох диибин, организм клеткан иһэн биир бэйэн уу бэйэн син биир уттан тураҕын, ол иһин ууну иһиэхтээххинэн холобура бу иһэ сылдьаҕын, ыраастана сылдьаҕын уонна иһин биир сайхаан таһаарыаххын наада буолла, онно ол киргин-хаххын таһаарарга көмөлөһөр диэн. Уонна киһи иһин биир ол аҕа бырынча онно медицинскэй өттүнэн быһаараҕын. Уонна ол эн бальзамнаргар көмөлөһөҕүн үчүгэйдик үлэлиир, ээ маннык ыраастыырыгар үлэлииригэр диэммин этэ. Онно гымматаххына, уонна именно сылааһа ис диэммин этээччибин, сылаас түргэнник тиийэр. Эн хаһан ол тымныы уун киирэ манна кылыйан хайаан куттаххын моһуогурдан кылыйара игин ыраах диэм. Уонна дьон бары киллиргэтэн иһэллэр, онно наһаа элбэҕи ээ, оннорго элбэх ууну иһэбин, айас балтараа киилэни иһэбин дииллэр. Ыраас килигир уунан дуо диибин, ааһа дии, сылаастыы дуо диибин, ааһа дииллэр. Хайдах иһэҕин диибин. Отто иһэбин иһэр курдук. Хайдах киллиргэтэн кэбиһэҕин, ааһа игин дииллэр. Айаххар тута-тутаҕын ис диэмин быһа. Оннук бу манын барыта маннык тахханан түһэрин курдук гына диэмин этэр. Эн Хас таҥаска биирдии маннык ылан клеткаҕа. лаһырхаччы кутан кэбистэххэ барыта таһынан барар дии, онтон бытааннык куттахха иҥэрэр дии, ол оннук курдук буолуохтаах дии диибин быһаарабын. Хайдах иһэҕитий диэн ыйытабын, хайдах иһэҕитий диэн ыйытабын. Олорон эрэн иһиэхтээхтэр. Олорон эрэн иһэҕит дуо диэн ыйытабын. Спокойно олорон эрэн иһэҕит дуо диэн. Эбэһээт ону хайыыбын. Уонна маннык диэн баар дии. Туох клеткаҕар клеткаҕын ыраастыыр дии бальзам, ону ыраастаабыт киһиҥ хоҕун барытын лимфаҕар быраҕар. Ону лимфа буоллаҕына ууну эрэ кытта үлэлиир. Ону уута тиийбэт буоллаҕына лимфаҥ кыайан таһаарбат. Төттөрү киллэрэн туоххар. диэн баар Аха, ол иһин лимфаҥ ууга ынырык наадыйар. Ол уута суох кыайан та это транспорт кудук буолар. Кири таһаарар транспорт. Ону кутук өйдүөх. Оннук. Оннук диэн быһаарыахха Онтон син бир уу иһин бир наада буоллаҕа. Холобура, холобура мин төрдүн саастаахпын, төрдүн сылы быһа миискэбин суйбаккабын эрэ турабын вообще нааныр буолар буоллаҕа дии. Миин буһарар миискэбин. Холобура феринэн сууйам, феринэн дэлби ньаҕайдаан-ньаҕайдаан баран Уута суох явно сайхаммата чуолкай буоллаа дьэ холобура. Оннук. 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 Быыллыыбыт, онон-манан средствонан туһанан выводящий тустарын туттабыт. Этэрбит ити же туалеттары сливпытыгар доместос кутан баран эмиэ элбэх уунан хайаатаххына эффектаах буолар буоллаа дии. А то, что оно бальзамы иһэн иһэн баран уута тиийбэт буолаҕына ол иһин ол иһин результаттарыгар иһин тиийбэттэр онно көстөр дьэ. Бэйэбэр даҕаны боруобалаан көрбүтүм, уус истэхпинэ хайдах эбитий, уус испэтэхпинэ хайдах эбитий диэн эксперимент курдук. Биллэр эбит олох атын. Действиета олох атын буолар эбит. Ону били ууну сатаан испэт дьоннор хайдах сыыйа уу иһэргэ үөрэнэргэ диэн методика иҥ бөҕөтө баар. Суруйаллар аҕай дьэ кыргыттар. Трубочканаан бэйэҕэр режимнэ оҥоһун, туохта чаһыгынан көрөҥҥүн через час, через полтора часа диye привычка оҥороҥҥун киллэр диэтэххинэ иһин ылсар дьоннор ылсаллар наһаа үчүгэйдик туһаналлар эбит. А так оттон режим уонна порядок надо было иһин хас биирдии киһиэхэ. Онон бэрээдэги бэрээдэги тутуспат киһи уже его проблема была дии этэргэ дылы. Төһөмө рекомендация баарын үрдүнэн холобура уу испэккэ эрэ бальзам иһэн баран результат ылбакка уже негативная информация этэр буоллаҕына это кини бэйэтин туга булаачы ошибкатын хайыы булаачы диэбит курдук да Оннук. Оннук ол иһин инник возражайдыыр олох тохтотобун диир киһиэхэ иһин биир били олох доброжелательнай баҕайытык маннык маннык буолуохтаах дьону эн бэйэн эмиэ дальше хайар, если дальше иһэр буоллаххына игин диэн инник били отношенияны дальше салханарын курдук түмүктүөхтээхпит дии хас биирдии киһиэхэ. Дэлби инник сүбэлээн, сүбэлээн бараҥҥын бүтэн хаалаҕын. Ол киһим дьиэтигэр тиийэн иһин биир токкуйдуур буоллаҕа дии. Сравнивайдыыр. Дьин чахчы кини уутун хайдах иһэ сылдьарын биһи билбэппит. Ханна ошибка оҥорбутун билбэппит. Ол иһин результатын көрбөт буолла. На самом деле продукция үлэлиир. Ону кини не замечает. Хараҕын арыйан биэриэхтээхпит. Дии? Оннук. Өссө ханнык возражение баарый? Бар маннык хайдах диэххэ ыарахан соҕус дьоннор баар былааччылар дьэ короче результат ыллылар бу үс ый иһигэр ыланнар иһэннэр результат ыллыбыт дьон үөрэллэр-көтөллөр потом былаана өссө ылыахтарын хаччылара суох һэп ол иһин була уже кинилэр негативнай туох барар. Короче, зависть игин диэн курдук игин. Чэ, короче, эдэр маннык уже иһэн барбалыылар, сөбүлүүллэр, бальзамы уонна уже негативтаан бараллар, короче. Уонна уже ону маны эмиэнэн дьону таннары тардар игин дьоннор игин бар булааччылар дьэ. Онтулары кытта сталкиваться кымыккыт Короче, наоборот, куһаҕан, туһалаабат, игин диэн хабырыс сарыйан туһаммыттар уонна бээлэр хоруйан онно дьоҥҥо хайыллар. Мин мин холобур мен этэбин да мин холобур биир даҕаны да мин мин биир даҕаны киһини оннугу холобур мин группабар иһин вообще ник вообще хуха итини итини истэбин эрэ отон маннык хоруйаллар атын группаларга Ити мин бэйэм Нана Бальзам группабар буолбакка, атын группаларга кэлэр. Просто атын группаларга. Аха, итинник туох, итинник возражениелар уопсайынан. Ити туох диэн. Вот эти. А так Иһэ дьоннорум бары отон вроде бы иһэ сылдьаллар, только молча, олох молча иһэ сылдьаллар. Вообще, блин, группаҕа результаттарын оттон ыытыҥ диэн модьуйа да иликпит мин. Иһэ сылдьаллар заказывают, иһэллэр заказывают. Сөбүлүүллэр быһыылаах арааһытай. А так маннык атын группаларга да көрөбүн. Поделитесь. Итинник возражениялары. Бу көмөлөспөтөх үһү киниэхэ. Ити ити киһиэхэ өссө куһаҕан буолбут үһү диэн дьэ үһү барыта үһүйээн курдук миэхэ ити возражение. Онон бэйэхэ бэйэбэр лично элбэх этим возражением бастаан. А так мин партнердарбар хоҕох курдук. Пока оннук биһиэнэ биһиги хаҥа группа буоллах ол иһин буолбах. Настя, ити туоххар возражениеҕар кыдьык наһаа мода эбит да. Мин онно туох диэм эбитэ буолла. Арааската маннык оннук куһаҕан үһүгүн диэн бат ээ наһаа вообще мин өйбөр эмиэ сатаан батарбаппын оннук силлэрин сөп. Ону туох диэм этэ. Айа собус эрэн дьон истэн олордоҕуна маннык туох диэм этэ. Эн миэхэ не диэбитин диэбитин, эн миэхэ не диэбитин диэбитин. Ну вот уонна тоҕо не диигин диэн. Уонна маннык туох этэй бизнеһин быһаарыахха наада. Маннык эн маннык гынар чэпчэкитик атыылыах ээ чэпчэкитик аһыаххын сөп. Вообще босхо да иһэ аһыаххын сөп Оннук буолуон Бу манна холобура бу биэс киһини буллун, эн аҕыс мөһөөхтүөрдэн хамнаскын ыллын, уну ол онтукайгар хакаастыыгын диэн. Үс ый испитин наһаа үчүгдүк астынным аҕай диэбитэ, ураа лэлээ тополя буолбута, онтон что-то дальше иһин доо диэн ичи-бааты хайаабытым. Ону буланы көрүөм диэбит, хаччыта били видимо туох буолан хатаан хайаабатаҕа, потом мин дьоҥҥо били кэпсиир былаан дии бальзамы, ону кини хантан эрэ дьэ ол дьон булсан дьэ бу Настяттан мин оннук ылан испитим, үс ый уонна дьэ оннук маннык туһамматаҕым, ити хомуйанан хайыыллар игин диэбит курдук ол киһиэхэ холобур Оо, уже дьэ. аха На не интэриэһинэй дии. Мин өйбөр сатаан баппат даже бутылочкатын иһин көрдөрө тута сылдьар буолар бу, бу миэхэ бу баар бу иһээдьибитин диэн тема хотя миэхэ бастаан иһэригэр наһаа үчүгэй да наһаа үчүгэй диир а потом кэнники чё-то оннук ити аата тугун эрэ недовольный туора эбэтэр бизнеһигэр барар Вот итинник именно көрүс ити негативный отзывтар арааһынай буолуохтарын сөп. Конкуренция да өттүттэн баар буолуон сөп, холобурун атын туохха под, под, под чьим-то влиянием эмиэ кини эмиэ хаҥырыан сөп. Кини бэйэтэ үчүгэй результат ыллаҕа дии. Аны компания элбэх дии холобура. Саха сиригэр да ылан көрдөххө, вот да. Аны это может быть конкуренция, да, чтобы атын компанияҕа били атын продукциялаах көрөр эрэ аймахтарыттан ким баарый? Баҕар кырдьык баҕар эксперимент киирэн көрбүтэ. Ол эмиэ хайыһар сейчас в нашей жизни есть такой вот человеческий туох оннук баар буолбата аймахтыгар игин Бу киһини хайа баттык буоллаана кинини хайгыырын бу кини үчүгэй баттыырыста ылбыта онон бу кини доруобуйата үчүгэй диэн холобур кинини миигин хайгыахха наада мөхпөккүн маннык спор хаһан да киһи хоппана киһини кытта давай-ка тоҕо диэбиккини игин диэтин Ол иһин ол чечни кытта общайся буолбаппын короче хайаабаппын связька иһин таххыбаппын Аха, то маннык холобур быраабыла баар дии. Любой бу туохха бу атын компания туһунан негатив вообще ханна да барыа суохтаах. Любой компания туспа бэйэтэ историялаах, туспа бэйэтэ продукциялаах буоллаҕа дии. Вот, ол иһин буоллаҕына мы должны тоже придерживаться своей этики. Вот так. Биһиэнэ оннук үчүгэй, биһиэнэ оннооҕор үчүгэй иһин диэн тыллар суох буолуохтаахтар. Тут компания Ити тоҕо наһаа энергия эбэрий? Чэ бастаан утуйаллар как бы да, потом энергия эбэн тииҥ курдук тигинии сылдьар буол. Араас-ката наркотиктаах быһыылаах. Дьэ олох Оннук наркотическай буоллаҕына биһиги туохпут этэ гормональнай ыарыылаах дьоннор дьэ олох да иэдэйэн турабыт игин диэбит курдук игин этээччилэр. Наркотическай өттүтүгэр чэ салайсы гыналлар Анна туох диэбитий? Онно буоллаҕына туох диигит бу хас биирдии клет киһи клеткаттан турар Ол хас биирдии хас триллион клетка манна ити этэрбит курдук коэнзим Q10 диэн хас биирдии клеткаҕа баар буолуохтаах. Ону информация кэлээччи дии. Бу коэнзим Q10 оҕо оҕо буоллаҕына баар вырабатывается каждый день через каждый час холобур күҥҥэ клеткаҥ үлэлээн эйиэхэ энергия биэрэр бу оҕо отой ылайбат. Эдэр дьаҥҥын отой түргэн батык восстановить буолаҕын. Вот это говорит о том, что коэнзим Q10 у вас вот именно ол эһиги энергия биэрэр туоххут үлэлиир. Ону буоллаҕына бу спрей концентрат Павлострим бу любой продукция баар да холобур бальзамнарга, спрейга, зубной пастаға даже бар. Вот, вот они, именно спрей способен дойти до каждой клетки. Ол иһин бу клеткаҕытыгар бу именно бу убихинон киирэн эһи клеткаҕытын били энергия биэрэр. Бу клетка күүскэ үлэлиир кыахтаах, онон буоллаҕына эн физически эмиэ били күүһүрэ түһэҕин, энергия биллэр эйиэхэ сылайбаккын, бу наһаа били күүстээх үлэҕэ үлэлээн баран, күүстээх үлэни үлэлээн баран, быһаарыаххытын наада. Никакой тут это туох наоборот. Дьон былаан холобура боростуой киһи холобура маннык обычный киһи ол убихинон, коэнзим 10, оннук маннык иин кофермент иин диэн сөп буоллаҕа холобура. Кинилэр кэлбэт простой дьоннор булахтара холобура. Кыччыгый оҕо бу кыччыгый оҕо маннык эскири хитер аҥарда суннан иһэ оо дьэ бу оҕотой тугу да хаабата тугу да хаабата хаабата вот дии холобур Оҕо туох да буолбаппыт да эккирээн туран туохтаан ылайбыта да хайаабыта да билбэт киһи эмиэ Ону этэн быһааран бирээн эн кырдаххына бу выработкаҥ суох буолар ону биэрэр эйиэхэ бу бальзам ол иһин эйиэхэ быһа эмиэ Бальзам ону биэрдин, ол тугун ол убихинон иин диэн ол кинилэр өйдөөбөттөр былаадьыны бу барыта наркотическай туох буолан онно дьэ ол хайдах ол киһиэхэ вырабатывайся естественным путем вырабатывайся буоларын бу кинилэр искусственно оҥорон таһааран улаата туора наркотическай туохтаах буолан дьэ биһиитин киирэн дьэ оннук кыннайын дии курдук дьэ булаһаты хаты ону маны ыйытааччылар ону Сөп. Вот ол иһин итинник быһаарым диэтим дии. Эн бу оҕо ол энергичнэй эһиэхэ энергия ол иһин кэлэргэ Ол олор минник диэн быһаарабын ааһа. Ону сөбүлэһэллэр кырдьык даҕаны возрастан эйиэхэ туох даҕаны буолбата. Ол кино диэн тылы туттубаҥ ээ. Просто эһиги эһиэҕит син ол быар бүөр уонна быар Быарын бүөрүн көрөҕүн диигин. Киһиэхэ энергия оҥорон таһаарар. Онтукаҕыт тааран хаалар, онтукаҕыт вообще дьэн истэххитинэ онтукаҕыт суох буолар. Ол киһи Хааның эргиирэ түргэн бо онно. Билигин бу хааның эргиирэ кытаара. Манна отложение бөҕөтө буолар. Вот ону барытын наана бальзам барытын сааһылаан барытын хайаан биэрэн. Оннук билбэттэ именно бэйэҥ тылгынан эрэ хаҥараан сахалыы научнай тыллары туттубаккын. Диэн холоруо опытарын истэхпитинэ инник диибит ээ. Дьэ. Вот это хаама кириэппиттэн ити хас биирдии киһини кытта сөбүлэһиэххэ наада. Бу киһи он имеет право на это говорить, да, вот возражение. Аха, хаама хэппэтэҕин. Наһаа үчүгэйдик Вот эти билигин здоровые возражениялары хайаатыбытчы, онтон по бизнес возраженияларга киирэртэ. Или туспа буолар. Ээ, бачча кэпсэтэн бириэмэ баар буоллаҕына кэпсэтэн барбыт. Бириэмэ бириэмэ баар Без времени. Маркетингу. По маркетингу ханнык возражениялары этээччилэри дьоннор эйиэхэ? От элбэх киһи суох. Туох диэн? Элбэх киһи Итэҕэйбэттэр, итэҕэйбэттэр диэн. Итэҕэйбэттэр, дьоннор диэн Дьоннорун ыҥыралларын ыарыргыыллар. Истиэхтэрин баҕарбаттар эдэрдэр диэн холом. Санаалыйбаттар диэн эдэрдэр. Дьиҥинэн эдэрдэргэ үчүгэй буоллаҕа дии. Буолбатах да Казахстаннар хаһан бэттэрбит эдэрдэр. Отон наадыйаларын хитиэбит буолла. Наадыйбат киһи хайдахтааны быка насильно не будешь диэбит курдук. Так, активнай дьоннору көрдүүбүт буолла бизнеска, именно бизнеска, именно хаччыга дохуокка тахсар дьоннору эбэһээт көрдүүбүт. Билигин наһаа элбэх киһи кредитка олорор, наһаа элбэх киһи тиийиммэккэ олорор. Онтон хаҕалаан манна уол баарын көрдөрөбүт. Вот именно, көрдөрөбүт. Бу киһи бэйэтэ решение Дьон туоҕун били боль боль диэччилэр дии. Дьон болун Болевые точки. болевые точки, проблемы людей булаҕын. Именно кини хаччыга наадыйар холобура киһи билэр булаан дии. Да, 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 да. Именно хаччыга наадыйбата буолубут. Баҕар бу киһи общение анаан бере Он очень может он так один. Ол иһин билтуох билтуоҕун Сыаннаһын билиэхтээхпит. Ол иһин били туох сближение диэн ааспыкка Ньургиана кэпсээбитэ дии. Бастаан сближение оҥороҕун ол киһини кытта. Постепенно кини именно туохха потребностааҕын быһаара сатыыгын холобура. Ким эрэ доруобуйаҕа наадыйар, ким эрэ ол общение дуу, ким эрэ хаччыга. Хаччыга наадыйар киһиэхэ эн именно төһө хаччы баарын бу компанияҕа төһө хаччыны ылыаххын сөптөөҕүн көрдөрө сатыыгын. Уонна холобура ити туоҕун максимальнай тугу кытта холобура көрдү тэҥнээн көрүөххүн наада. Наемнай үлэ хаччытын уонна бу компания кэлэн ылар хаччы разницатын көрдөрөҕүн холобура. Ону кини бэйэтэ иһин өйдөөх киһи буоллаҕына иһин тэҥнээн көрөн хайыыр буоллаҕа дии. Онтон холобура общение наадыйар дьоҥҥо буоллаҕына ити арааһынай мероприятие буоларын, ону-маны көрдөрүөххүн наада. Кини холобура элбэх киһини кытта түмсэн компания курдук сылдьыан баҕарар киһиэхэ оннугу көрдөрөр диэн ааспыт кэпсээбитэ дии Ньургуйаана үчүгэйдик. Ол оннук дьон болун проблематын булан хайыыгын. Хас биирдии киһиэхэ подход, конечно, атын-атын буолар буоллаа дии. Холобура, доруобуйаҕа кэлбит киһиэхэ бизнеһин кэпсии олорбот буоллаҕыҥ дии. Эбэтэр хаччы наадыйар киһиэхэ наада. Потенциалын холобур били еще не реализовав, не реализовав человек, да, холобур маннык наһаа лидерское качестволаах киһи сылдьара буолуо дии да. Вот эн бу манна наһаа үчүгэй бастакы лидер буолаҕын эн маннык хайыыгын игин диэн. Вот наһаа опытын буллаххына да хоботтонон барыаҥ. Именно выйти эти Уонна комплимент диэн оҥоруохха наада. Киһини киһи били тугун үрдэтэҥҥин хайхыыгын игин холобура. Ким биир хас биирдии киһи туора үчүгэй хаачыстыбалаах буолар буоллаҕа дии. Ол онтукатын хайааҥҥын хайатаххына дьэ киһи сөбүлээн холобура эйиэхэ уже доверие киирэн хайыыр буоллаҕа дии. Эн, эн вернее кини довериетигэр киирэҕин. Онно дьэ үчүгэйдик кэпсэтэн аһаҕастык кэпсэтэ кэпсэтии дальше барар буоллаҕа дии. Эт. Маннык по бизнесу возражение холоро маннык барарса. Допустим, бу биир партнер киирдэ, мин үлэлээн ылсабын диэн үлэлиир онно дьэ бу в кратчайший срок неделяттан ордук менеджер тугун статуһун сабар хэп. Онно була маркетингмар кэпсиирбэр вот еженедельно маннык хамнаска таххаҕын, туда-сюда иин диэммини кэпсиибитчи. Үчүгэйдик бааллар. Ону куйдуур, а потом ол Эрэ киирэн баран микрофонун хатыыр. ол олорон баран этэр, ээ, хаары баҕайы маркетиннааҕы неделя хамнас түһүөхтээх этэ буолта. Ханна баарый хамнаһым? Айка мин манна хайаабат эбиппин, печаль эбит иин диэн курдук былаана. Ону ол киһини хайдах мотивациялыыбыный? Холобура, хотя мин билэбин бу киһи кыахтааҕын, но хайда эрэ хайа эрэ кэмҥэ я его упустила диэн курдук. Оччоҕо киһибин хайдах мотивируйдааммын, движениетын утары үчүгэй баайытык киллэрэбиний диир курдук. Маргарита тугар ахса сылдьар. Итиннэ буоллаҕына, ити мотивируйдуурга Алтуон холобур менеджер нэдиэлэҕэ хүрбэ биир тыһыынчаны ылыахтаах диэн дии. Ону биһи буоллаҕына именно бизнеска барар киһибитигэр туох установка биэриэхтээхпит. Эн обязательно бэйэн анныгар үлэлиир дьоннору иитэн таһаарыахтааххын диэн сөп. Ол иһин бу дьоннорбут үлэлииллэрин наадатыгар эн кинилэри үлэлии үлэлэрин курдук гына үлэлииллэрин курдук ону ситиһэ сатааҥҥын барыларын бииргэ веди гынан илдьэ сылдьыахтааххын. Олох наар ыйыта сылдьаҕын, заказтааххын доо, мотивируйдуу сылдьаҕын бу бэйэн дьонноргун. Оччоҕуна эрэ кинилэр хамнас көрөллөр. Онтон дьоннор буоллаҕына маамаларын, паапаларын, оҕолорун уган баран менеджергэ тахсаллар уонна 21 000 хамнастарын кэтэһэллэр. Ол 21 000 хамнас хантан кэлиэҕэй, мин биэс үлэлээбэт киһини уган олордохпуна? Ол иһин саамай биһиги үлэҕэ ыытарбытыгар, именно маркетингмытын быһаарарбытыгар бу киһини үлэлиир гына настройга киллэриэхтээхпит. Кини основной үлэтин үлэлии сылдьан ийэтин, аҕатын, оҕотун, уруутун барытын уган баран 21 тыһыынчаны мин нэдиэлэҕэ ылыахтаах этим, онтукан суох эбит, хымыйанан эппиккин диэн баран уостан хаалар. Ол иһин хара маннайгыттан, хара маннайгыттан биһиги киһибитигэр быһаарыахтаахпыт. Кини действие оҥорон бу бэйэтин анныгар киллэрбит дьоннорун тус-туһунан атын-атын дьоннору киллэрэн, кини бу дьоннору үлэлиир гына иитэн үөрэтэн таһаарыахтаах. Оччоҕуна эрэ хамнас кэлэр. Ол бэйэтин хаччытынан ылан оҥорон биһэн баран хантан кэлиэҕэй бу дьоннор үлэлээбэтэхтэринэ? Син биир үлэлиэхтээхпит. Ол иһин инник диэн хара маннайгыттан бизнеска барар киһибитин настройдуохтаахпыт. Мин инник диэн саныыбын. Сөп. Просто маркетинги кэпсээн ымсыырдан баран, хайаан баран хайаатаххын кырдьык хаалар буоллаа Биһиэхэ наһаа элбэх киһи оннук олорор дии. Биэс анныгар баар киһини алхас биир биир туора киһини киллэриэ уонна үс үс түөрт киһини оҕонньорун киллэриэ, мааматын киллэриэ, икки, икки оҕотун киллэриэ. Уонна ол онно бэйэтэ үлэлээн сордонуо. Ол иһин маркетингмыт тахсыбат. Оннук буолбатах да. Молчат, бары оннук бастаан. Айыы. Оннук оннук оруобуна. Мин холобура Оруобуна бэйэм оннук. балтыбар үлэлиирбэр хөрүһэ буол. Вот. Биһи буоллаҕына хас биирдии киһи маркетинынан наһаа үчүгэй маркетиннаахпыт. Ону биһиги именно маркетингмытын сыыһа стройгынан кэбиһэбит. Статус эккирэтиһэбит сөп. Бу статуска таҕыстахпына мин бу күрбэ биир тыһыынчаны ылабын диэн. Нет, эн үлэлиир дьоннору иитэн таһаардаххына ити хаччыны ылаҕын. Ол иһин биһиги оннук диэн өйдүөхтээхпит уонна дьоммутун оннук же үөрэтиэхтээхпит. Хас биирдии киһибитин оннук үөрэтиэхтээхпит. Иначе биһи элбэх баайы хаччыны кыайан көрбөппүт. Оҕолорбут бары үлэтэ суох сылдьаллар, молодежь бөҕө үлэтэ суох сылдьар. Бу именно биһи компаниябытыгар маамалар, эбээлэр үлэлиэхтээхтэрин курдук саныыллар. Биһиги оҕолорбутугар өссө тириэрдэ иликпит манна хаччы баарын. Оҕолорбут онно-манна ити үксүлэрэ эдэр ыччат тыҥырах оҥорор, уолаттар бары компьютерга олороллор. Основном. И основная масса үлэтэ суох. Биһи билигин сыалбыт-сорукпут диэн именно хаччыны көрдөрүөхтээхпит кинилэргэ. Кэпсээн диэбит курдук дьэ итиннэ движение оҥоруохтаахпыт дии саныыбын. Маргарита хабан баран олорор. Казахтарга холобура элбэх паа молодежь үлэлиир диэ. Дьээдьэлэр элбэх паа дьээдьэ үлэлиир. Ону биһи холобура туох итэҕэстээхтик биһи дьээдьэлэрбит эмиэ тэҥҥэ оннук эмиэ үлэлиэхтэрин өп этэ буоллаҕа. Ону именно дьээдьэлэрбитигэр эмиэ тириэрдэн, өйдөтөн Оннук ээ. Эдэр Казахтар дьоннор бриллианнара барыта холобура туохтар дии? Дьээдьэлэр. дьээдьэлэр. Эдэрдэр. Оннук. Эдэр баай дьээдьэлэр аһаа. Эдэр суол бөҕөтө баар, бары дьэ арааһынай рангаҕа тахсаннар туох бөҕөтө. Золотая молодежь дииллэр. Үлэ-хамнас бөҕөтө. Оннук. Ити Ол даже иһин ити билигин араата ити баантан баран баран ити туохтуу сылдьар дии глобал тренинг үлэлии сылдьар баан үлэһитэ кии. Ити баар. Ким? Именно именно биһи компаниябыт наһаа үчүгэй маркетиннаах, наһаа үчүгэй хаччылаах, хас нэдиэлэ аайы хаччытын биэрэр. Ону биһиги ити сыыһа үлэлээммит кыайан туһаммакка олоробут. Ол иһин биһиги билигин именно оҕолорбут хайаабаккабыт эрэ именно бу дьоммутун үлэлэтиэхпитин наада. Дьоммутун харахтарын арыйан, барыларыгар сознаниеларыгар тириэрдэн, именно хамсаннахпытына эрэ хаччы тахсар диэн. Доруобуйабытын көннөрөбүт, онон эбиитин хаччы оҥостобут. Алло. Ону дьон кыһалҕатыгар, дьон кыһалҕатыгар эһи хаччы оҥостоҕут диэн эмиэ этээччилэр. Холобура. Онно холобур эһи туох диэн эппиэттиигитий? Бу ыалдьыбыт киһиэхэ эн итини хайааҥҥын эн итинэн хаччы оҥостоору гынаҕын диэн. Именно өйдөөбөттөрүттэн инник возвращение наһаа кэлэр дии кырдьык. Аха, ити наһаа кэлэр, эмискэ баҕайы соһуччу баҕайы киһи. Приятное с полезным совмещаю диэн. Билиҥҥи үйэҕэ барыта иһин биир хаччы буоллаа дии. Именно дьонунан туһанан диэн буолбатах буоллаа дии. Бу компания биһиэхэ холобура икки возможноһы биэрэр Доруобуйатын хайыһыдьан билитин. Ким эн тугун наһаа дии? Аха, ити мааттан туох эрэ наһаа мэһэйдиир. Ким микрофона эбитэ буолла? Наһаа күүскэ туох эрэ тыаһыыр. Вот, ол иһин биһиги маркетиҥҥа барарбытыгар аан бастаан бэйэбит үчүгэйдик өйдүөхтээхпит. Ону биһиэхэ холобур инник диэн наһаа элбэх туох кэлэр дии. Ити возражение Мин туох диэччини аня туох диэҥҥэ холобура? Дьон доруобуйа ээ били тугунан туһанан диэн. Тибээн Аа, оттон онно буоллаҕына аа, онно буоллаҕына эн эн холобур дьон дьон доруобуйаты бу дьоҥҥо бальзамҥын предлагайдааҥҥын эн хаччы оҥостоҕун диэн сөп. Ону буоллаҕына мин бу манна бу маркетина наһаа туох наһаа үчүгэйдик толкуйдаммыт именно продукцияны продвигайдаатахпына бу киһи продукцияны ылан боруобалаатаҕына бэйэтэ результат ылан бардаҕына результатын кэпсээн онтон кини дохуокка тахсыахтаах диэн. Хас биирдии киһи мин бэйэм холобур миэхэ инник диэн эттэхтэринэ мин холобур бэйэбэр инник диибин. Мин эмиэ аан бастаан олох маркетинын иһин олох көрбөтөҕүм, проблемабын, доруобуйабын көннөрүнэ диэн кэлбитим. Уонна кэлэн бараммын, бальзам иһэн бараммын биирдэ өйдөөбүтүм мин результатым үчүгэй результакка тахсаммын, результаппын кэпсээммин, арай мин результаппар дьоннор кэлэн киирэн барбыттар. Онно миэхэ Именно результаппын кэпсээбиппэр, миэхэ компания вознаграждение биэрэр. Мин компанияҕа результаппын кэпсээммин, компания продукцията бардаҕа дии. Ону буоллаҕа мин нацеленно буолбакка эрэ, билбэккэбин эрэ оннук кэпсээбиппин. Ол иһин билигин биһиэхэ наһаа элбэх киһи результат ылан баран олорор уонна ол результатын айыырхаан кэпсээбэт. Итого кини результатыгар ким да кэлбэт. Ол иһин буоллаҕына, именно мин результат ыллым, просто в общем виде даже этиэхпитин сөп. Мин результат ыллым, мин онтукам үчүгэй буолла, мантыгам үчүгэй буолла ту диэн бараммын дьоҥҥо кэпсээтэхпинэ, дьон результакка кэллэҕинэ, биирдэ мин дохуокка тахсар буоллаҕым дии. Биһи буолла бара Ирхан ба олоробут, ол иһин биһиэхэ ким даҕаны кэлбэт. Эйиэхэ кэлэллэр, эн эн наһаа үчүгэйдик кэпсиигин, эн наһаа үчүгэйдик кэпсиигин диэн буолбатах, мин эмиэ хаһан эрэ кэпсээбэт этим. Но мин буоллаҕына үчүгэй буолбуппар, дьоҥҥо бу миэхэ туһалаабыт буолан, дьоҥҥо эмиэ туһалыаҕа диэн мин кэпсиибин буоллаҕа дии. Мин в первое время хаччылаарыбын кэпсээбэтэҕим ээ, просто кэпсээбитим. Наһаа үчүгэй ощущение буолбутугар хас эмэ сылы быһа эрэйдэммит туоҕум, ыарыым миигин онтон босхоломмуппар мин олох с удовольствием подругабар кэпсээбитим. Ону подругам ээ наһаа үчүгэй эбит бу оччоҕуна мин маамабар ылан иһэрдиэхпин наада диэн. Кини маамата уһуннук олорорун туһугар хайаан туох баар үчүгэйи барытын мааматыгар биэрэр. Бэйэм да диэбэтэҕэ. Именно маамабар иһэр диэм этэ диэн ол бу билигин бастакы партнерум мин бронзовай директорым сири без пяти серебряный директорым буолан олорор ол подругам. Ол мин результаппар кэлэн, кини кэлбитигэр миэхэ аҕыс мөһөөхтүөрдөн карточкабар түспүтүгэр хантан кэллэ бу хаччы диэн соһуйан бараммын ким эрэ алхас ыыппыт дии санаабытым мин. Вообще мин бу кэпсээбиппэр миэхэ компания вознаграждение ыытта диэн олох да билбэтэҕим. Онтон Мотя спонсорым эрийэн бастакы вознаграждениеҕынан эҕэрдэлиибин, результаккын кэпсээбиккэр компания эйиэхэ аҕыс мөһөөх төрдөн ыытта диэбитигэр хайа наһаа үчүгэй буолбат да. И пошло-поехало. Кими көрсөбүн даҕаны результаппын үөрэ-көтө кэпсиибин. Ол аайы мин дьоҥҥо көмөлөһөбүн, ол аайы миэхэ дохуот кэлэр, ол дохуоппун мунньа-мунньабын мин быыстала суох бальзам иһэбин. Биһиги хас биирдии киһи ини өйдүөхтээхпит. Мин холобур инник диэн быһаарабын. Наһаа үчүгэйдик быһаарар эбит. Мин Өссө була маннык маннык тема баарабын. Холобура, мин эмиэ эһи курдук проблемалаахпын, доруобуйабар да, допустим, эмиэ доруобуйа проблемалаахпын. Мин бальзам ылар хаччым суох, постоянно хас ый аайы баҕарбытым курдук ылар кыам суох. Ол иһин бу компания бу маннык киирэммин, мин дохуоттанаммын, дьоммун бу аймах семьябын бальзамынан оснащайдаарыбын бу маннык кыһаллан дьоҥҥо тиэрдэммин дьон эмиэ туһаннын диэн оннук үлэлэһэбин диибин холобура эн эмиэ бу ыалдьар киһи бу ыллын бальзамҥын эн уже имеешь право дальше бэҕэр будущем босхо бальзамынан туһанаргар шанстааххын диибин короче инни курдук этээччи аха вот Биһи холобура любой киһи рекламчы курдукпут дии. Холобура киинэҕэ бардахпытына дьэ подругаларбытыгар кэпсиибит, инстаграмҥа таһаарабыт. Онно ким да биһиэхэ холобура хаччы төлөөбөт. Э? Вот. Кинотеатр хаччы төлөөбөт. Мен холобура бу ити туохтан көрөммүн Лидия Кондратьеваттан бараммын карта желания ылдым. Э? Ону кэпсээбиппэр ити Лидалаах кимнээх Киһи бөҕө тылла. Киһи бөҕө тылла бараннар. Ол Лидия Кондратьева миэхэ тугу да төлөөбөтө холобура. Э? Мин киниэхэ реклама бөҕөтө оҥордоҕум дьэ холобура. Э? Оннук. Онтон бу компания именно бу биһи рекомендациялыыбытыгар дьоҥу кэпсээбиппитигэр хайа хамсаныыбытыгар хаччы төлөөн иһэр ити дьоннор баран ыллахтарын аайы холобура. Оннук. Оннук диэн этиэххэ наада. Оннук. Ону көрдөрүөхпүтүн наада биһиги. Именно результаппын айыырхааммын бэйэбэр эрэ илдьэ сылдьыбаккабын эрэ именно результаппын кэпсиэхтээхпин. Если мин хатаан продукция туһунан кэпсээбэт буоллахпына, мин бэйэм результаппын кэпсиибин. Геморройунан хас эмэ сылы быһа эрэйдэнэ сылдьан күн аайы хаанынан туалеттыыр буоллахпына, мин онтугум ааспыт буоллаҕына, мин ол результаппын кэпсээммин, оннук же кыһалҕалаах дьоннор истэннэр, бу миэхэ кэлэннэр, эниэн оннук буолбут үһү дии, өссө кэпсээрэ диэн, өссө кэпсээммин бу киһи ылар эбиппин диэн, бүттэ. Онтон ордук туох да наадата суох. Иннэ сытар биһиги туохпут. Именно результаппытын кэпсиибит. Больше ничего не надо. Оннук. Вот. Өссө туох возражение баарый? Өссө туох диэччилэрий дьонноргут? Примерно, примерно иһин өйдөөбүттэрэ буолуо дии. Аны билигин буоллаҕына маннык гыныахайын именно бу бүгүҥҥү тема бу биһи билигин холобур бу, бу биһи темалары зумунан ыытабыт тоҕо ыытабытый биһиги именно бэйэбит опытыппытыттан кэпсээммит итини арааһынай хайысхалары көрдөрөммүт дьоннор движение оҥордуннар диэн дии действияларын саҕалаатыннар диэммит ити туохтары көрдөрөбүт потому что наһаа элбэх киһи киирэн олорор уонна наһаа элбэх киһи продукцияны сөбүлээн баран кыайан хаччыта суох буолан ылбат пенсията тиийбэт хамнаһа тиийбэт ону буоллаҕына биһиги биһиги холу мин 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 лично бэйэм өттүбүттэн эттэхпинэ мин пенсионеркабын мин пенсиябын вообще тыыппаппын мин именно бу результаппын кэпсээммин компания биэрэр вознаграждениетынан мин балтараа сылы быһа көтүппэккэбин эрэ продукциябын уларыта сылдьаммын иһэ сылдьабын. Биир даҕаны кэпиэйкэни бэйэм личнэй ол хамнаспыттан тыыппаппын. Ол оннукка тириэрдиэхтээхпит биһиги хас биирдии киһини. Һэп, ол иһин буоллаҕына бу маннык үөрэхтэри ыытабыт уонна үөрэхтэри ыытан баран обязательно рефлексия диэн концовкатыгар туох дии санаатыгыт, өссө тугу билиэххитин баҕараргытын манна кыратык түргэн баайтык бэйэҕит санааҕытын этэргит биһиэхэ наһаа наадалаах. Биһи холобур үлэбитигэр даҕаны. Биһи именно бэйэбит бу аҕала сатыы-сатыыбыт маннык тиэмэ интэриэһинэй буолуо, оннук буолуо дии-диибит хайыыбыт дии. А так манна зумҥа киирбит дьоннор истэн-истэн баран махталы кытта бары таххан баран хаалаллар. Биһиги бу дьоннор туох дии санаабыттарын иһин билбэккэ хаалабыт. Итого биһиги дальнейшем үлэлиирбитигэр ханнык проблеманы быһаарсарбытыгар темабыт эмиэ суох буолан хаалар. Ол иһин, баһаалыста, бу манна бүгүн кыттыыны ылбыт, киирэн истибит дьоннор эһи туох дии санаатыгыт? Тугу эмэ ыллыгыт дуу, суох дуу? Өссө туох проблема баарый диэбит курдук. Бэйэҕит этиигитин, пожалуйста. Информация бөҕөтүн ыллахпыт дии хайа. Только этим мин санаатым Итини конкретно кумаахылаах олорботохпун диэн ручкалаах билигин Вот, в одно вот. вылетит, другое вылетит. Билетер диэн Оннук. ол Ол иһин баран суруна суруна олорбут. туһалаах туһалаах буолла диһим биир эпте ну да Любой Ото үөрэххэ хим буоларыгар бары ручкалаах тэтэрээттээ бэлэмнэнэн оннук олоруохпут ол уһукпут аныскыга Бүгүн үчүгэй баайаһа возражениеларга итингэ былаан те те үксүтүн билэбин возражениены билин уже возражение аппеттибин бэйэм ол гынан баран итингэ ха умнубут туохтара миин бааллар эбит аха именно эппиэттэр диэбит курдук оннуттан үчүгэй баай хүбэлэр хүбэҕит иһин махтал кыргыттар Маргарита үчүгэй таблица Людмила үчүгэй таблица ити таблицаны эмиэ хайда эрэ маннык визуально ууруммут киһи диэбит курдук көрөн. Оттон маннык өссө ханна эрэ ханна эрэ көрдөрөргүт буоллар Маргарита ыыталыаҕа группаҕа. Искрунсууттаан кээһиллиэтэ буоллаа бээҕэр. Бээбэт. Вот онон үчүгэй бөҕө буоллаа Наһаа үчүгэй интэриэһинэй. Спасибо. Махтал эйиэхэ өссө өссө кыргыттар саҥара үөрэнэбит, саҥара үөрэнэбит. Эһи бары лидердаргыт чэрэ кытаатан эрэ Хайа, бары таххан барбыттар да? Бу сыына маннык үөрэхтэр наһаа наадалаахтар олох вообще киһи хим бир саҥаттан саҥаны син бир билэр манна барытын билэбин диэн буолбатах хим бир киһи тугу эрэ тугу эрэ аха изначально тугун эрэ толкуйун конфигурациятын уларытарыгар туох эрэ наһаа үчүгэй туох биэрэр маннык үөрэхтэрсэ ол иһин маннык үөрэхтэргэ желательно киирэ сатыахха наада эбит. Уонна буллаана теманы буллаана кырдьык бүгүн тема олох олох үчүгэйдик ааста Маргарита махтал олох хайдара Ой, баран хаалла. Баран хаалла. Настя, Настя хаҥан кырдьык баран хаалла. возражение түтэр жестко соҕустук Онно билин холорун хашы үөрэ халлым дэмин бэбэр олох аштына дьабым. Сегодня у меня один плюсик есть диэбит курдук. Оннуттан теманы кырдьык раскрывайданна, онно өссө кэлэр тема туора интэриэһинэй буолар буолар приглашение гин түгэр гин диэбит курдук хайыахпын баҕарабын, билиэхпин баҕарабын. Оннук баргытар махтаал. Приглашение Өссө наһаа үчүгэй. Өссө наһаа үчүгэй. Спасибо, Настя. Мин кыргыттарбар махтаныахпын баҕарабын. Бэйэбиннээр үчүгэйдик кэпсиир буолбуттар. Хата мин эһиэхэ үөрэниэх курдукпун. Наһаа үчүгэй дии, бэйэҕит вперед баран иһэҕит. Ол иһин Кыргыттар бүгүҥҥү үөрэх наһаа үчүгэй, махтал. Мин аныгыскы ыһырыыга холобура журнал туолуутун туһунан билиэхпин баҕарабын. Хайдах журналбытын толоробутунуй диэн. Ити дьоҥҥо кэпсээһин, холобура мин Алта ыйы быһа бииргэ үлэлиир дьоннорбор кэпсээн, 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 кэпсээн бараммын бу сэттис ыйбар икки киһим дьэ суруттарда. Это бу 155 нэдиэлэҕэ онно хаҥа суруттардылар. Онно дьол онтуктарым эмиэ бэйэлэрэ хаҥа иһэн бараннар салгыы дьону ыҥыраллара ыҥырбаттара биллибэт. Бэйэм буоллаҕына журнал диэммин оҥоһуннум гынан баран Онтугабын чэ арааһата итэҕэс быһыылаах диэммин иллэрээ күн бэйэм эмиэ оҥоһуннум. Онно көрдөхпүнэ, холобура, мин сорох бэйэм анныбынан киирэн үлэлии олорор дьоннорум менеджер буолаллара биирдии киһи хаалбыт дьоннорбун булаттаатым. Олорбун Ити. телевидениеҕа Сөп, онон кэлэр үөрэх мин саныахпар журнал толоруутун хайдах гыннахпытына наһаа үчүгэй киһи сразу көрөөччүтүн өйдүүр гына журнал оҥостуохха наадатын, ону ити лидердэртэн истиэхпин баҕарабын. Көрүөтүн үөрэниэхпин баҕарабын. Үөрэниэхпин баҕарабын. Сөп уонна буоллаҕына будущем кыыһым туоха офиска үлэлиир. Ону холобура бары сүбэлэһэн баран маннык журнал оҥосторго үчүгэй эбит диэтэххэ мин хакаас даҕаны оҥосторуохпун сөп. Бары биир журналлаах буолар гына. Туох журнала? Сөп. Наһаа үчүгэй үөрэх буолла. Заказ Ага, бланкатын именно этэр контракт. быһыылаах дии. Структура, Контракт, контракт. Ага, Контракт структураны журнал. көрөргө. Аа, тут оннук бэлэм бланкалар бааллар. Аха, ити итини буоллаҕына биһиги Ити именно эһэ структураны хакас бланкатын этэҕитчи. Она имеет вообще другое. Структураны. Аха. Ага, Именно структураны. А вы говорите про... Контракт билэ Сөп, журналга сөп, сөп. оҥорор Аха. Ону Анна үчүгэй баайты мин бачча журналлаахпын, бачча журналлаахпын диэн үчүгэй баайты көрдөрбүтүн дии. Аха. Видео. Онтукабын. Аны мин журналын хайдах толорулларын көрдөрбөтүн дии диэн вопрос хайаабытым ону көрдөрүөм диэбитин күн бүгүнэ Аха, уонна ити Оннук. Сөп, ити ити аха итиннэ Елена Никитична ити вопроска мин веди гына обязательно лидер обязательно журналлаах буолуохтаах. Сөп. Ити барыта биһигитини дисциплинируйдуур. Ол иһин буоллаана командабытын барытын сурунабыт. Уонна ити журналга хурунан бараммыт өссө аныгыскытын буоллаҕына биһиги бу телефон нөҥүө дуу, компьютер нөҥүө дуу киирэн ити структурабытын көрөбүт дии. Итиннэ биһиэхэ Александра Белолюбская наһаа үчүгэйдик көрөр. Биһи кими эрэ булбатахпытына сразу киниэхэ ID-тын ыытабыт, сразу кини туохтуур. Онон биһи буолла в будущем Александраҕа бу структураны хайдах көрөргө школа биэриэхпит өссө. Александра Ээ, бэлэ онно хайдах көрдөрүөхпүнүй? Мин компьютер нөгүн харыйдах көрдөрөргө дии буоллаҕа дии. Харыйдах. Аха. Или же а так был. А так буоллаҕына Эрдэттэн Александра наһаа наһаа үчүгэйдик көрөр. Биһиги олох выручалочкабыт. Биһи кими эрэ үтэрдэхпитинэ сразу Александраҕа ыытабыт. Ону дьэ булан ылар. Итиннэ наһаа үчүгэйдик туохтуур. Онон буоллаҕына ити журналы веди гынар эмиэ дьоммутун барытын журналга веди гынабыт. Ол журналы өссө туохтуохпут кэпсэтиһиэхпит Онно аха. миэхэ Или ырбатика схема эмиэ баар этэр аха. Мин Ону эмиэ көрдөрөөрүҥ көрдөрүөхпүн ол журнал. күҥҥэ эмиэ холобур эмиэ бэйэм опыттаата сытыахпын аха. Все хорошо. оннук ити Александра аха именно ким бар? Оннук элбэх киһи им тэтэрээтин көрөн хайата үчүгэйин туохтаан оҥоруохпун баҕарабын мин. аха оннук ону көрүөххэ наада. Кимиэхэ үчүгэйдик табыгастааҕый диэн тугунан хайыыбыт буолла тэтэрээт оҥостобут буоллаа дии образецтары көрөн бараммыт уонна бэйэбэр хайдах удобнайынан оҥостобун буоллаа дии. Ол иһин тэтэрээт обязательно наада. Дьоҥҥутун барытын ханна турарын, ким анныгар турарын барытын билиэхтээххит. Ити тэтэрээт диэн биһигитини бэрээдэккэ үөрэтэр аха. Елена Никитична наһаа үчүгэй туоҕу эттэ. Махтал. Өссө кыргыттар, бириэмэлээхпит да өссө. Баар бириэмэ. Без времени Өссө ки Аха, Аха. үчүгэй үчүгэй баай ээ уруок буолла, үөрэх буолла. Сөбүлээтим ахай. Төһө кыалларынан суруна хатаатым. Туох эмит возражение наһаа үчүгэй туохтары ылаттаатыбыт. Эппиэттэри. Аныгыскы өрөбүлгэ переменна хаһан буоларый? Аныгыскы өрөбүлгэ да. Бу нэдиэлэҕэ атын темалар буолаллар, ону дальше хайыыппыт. Үөрэнэ-үөрэнэбит эмиэ кэпсиибит. Бу лидердэри үөрэтэллэр нэдиэлэ аайы. Ол ол үөрэхтэри ыыта сылдьабыт. Эфиры сохраняйдыыр да хойутаан киирдим. Сохраняйдыыбыт аһа. Бу экраҥҥа туох хайдах уһуларга Мобизен диэн үчүгэй баай туох баар эбитэ приложение. Ону эн экраҥҥар хайдах тугунан баттаан киирэргин инигин онон маннык көрдөрөн олорор. Короче, онно устар. Шура холобура компьютерга хайыыргар ол оннугунан хайыаххын сөптү, устуоххун сөптү. Маннык гытабын, инник баттыыбын, онно киирэбин, манна киирэбин диэҥҥин. Мин Ол оннук ханна баар? гынаммын.